Iọkwe in jibboñ ñan aolep. Bar juon ṃōk. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ej jouj im kōṃṃantak ñe ejemaroñ kajjitōk ippān aolep ro rej pād ijo lik. Rej bar jouj im obraktok jea kein ṃaantata. Kōjwōj jen jab likūt jea kaṇe lik ñan ro rej roñtok wōt. Jekōṇaan bōk iien in leḷọk ad wōj kile im kaṃṃoolol Anij kōn mour im ājmour, kōjparok eo an, kuṇaak eo an ñan mour kein ad wōj kajjojo. Jemaroñ bar mour im tōprak ñan rainin. Ej juon raan eo Baibōḷ ej katakin kōj ke ej raan eo ṃoktata ilo juon wiik. Ej juon raan in ad kwaḷọk an ad anjọ kōnke Jisōs ear anjọ. Amen. Raan eo āliktata in, kōjwōj ej raan eo kein kajilu. Ej bōktok im limtok jeṃḷọkin jeṃdoon in ad, 16 jeṃdoon. Ej kaṃṃoolol bwe jemaroñ in tōpraktok ijin jān raan juon. Rainin ej raan eo āliktata. Jekōṇaan kwaḷọk ad kautiej aolep, kile aolep ro rej kile, kautiej irooj rein ad, rikaki rein ad, kōrā in rikaki rein, tikōn kab kōrā in tikōn, aolep eklejia kein ilo jeṃdoon in, im barāinwōt eklejia ko ṃōttad jān eklejia ko jet ilikin, remaroñ kobatok ilo iien jeṃdoon in ad. Ilo ad wōj koba ippān doon, katak naan ko an Irooj. Eḷap ad jeraaṃṃan, ewōr jete ri jeraaṃṃan ilo wiik in ren ba amen. Eḷap ad jeraaṃṃan kōn juon katak eo me maroñ in katakin kōj im bar kakememej kōj ke jej pād ilo tōre ko āliktata. Jej jab mour ilo jinoin im ioḷap, jej mour ilo raan ko āliktata. Hallelujah. Jen jutak ippān doon ilo ad kautiej Irooj. Jen jutak ippān doon ilo ad kōpeḷḷọk iien in ilo ad music letok juon melody. Ainikien eṃṃan. Kōjwōj naaj koba ippān doon im juon jar ilo ad kotak ainikien. Kōpeḷḷọk iien in, Baibōḷ ej katakin bwe eḷaññe Jeova ejjab kalōk ṃweo im jerbal an ro rej ekkal, rej ekkal pata. Eḷaññe ejjab emejrake jikin kweilọk im ro ri ekkal, rej ekkal pata. Jen jar ippān doon, kotak ainikien ilo ad errā ippān doon. Kōpeḷḷọk iien in im ṃokta jān ad al jet alen nōbar Korint jān jar kiiō. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo juon Sunday eṃṃan im aiboojoj. Kaṃṃoolol eok ilo aṃ karōjḷọk kōm ilo rainin ilo oḷ eo im aiboojoj eo aṃ Irooj, āinwōt an naan ko aṃ katak kōm bwe Anij, ilo aṃ kiki kwōj emmejraake kōm. Ilo am rujḷọk ilo juon raan kwōj kōṃṃao ippaṃ. Eḷap ejejjet kab ekkar bwe kōmin joṃōkaj eok Irooj, juon ṃōttan joñoul ilo ṃaṃ. Kaṃṃoolol eok Irooj kōnke ñe en kar jab kwe Irooj, kōm ban kar pād ñan rainin. Kōmij lewōj utiej im aiboojoj im nōbar im kaṃṃoolol im wūjtak, lelōñḷọk im tolōklōke im kōmmejaje āt eo etaṃ eutiej im ebar ejjeḷọk bar juon āt. Piter ear kwaḷọk ilo raan in Pentekost im mour ilo ejjeḷọk bar juon, bwe ejjeḷọk bar juon āt iuṃwin lañ letok bwe armej ren mour kōn e, eḷaññe ejjab āt eo etan Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Aolep nōbar kab utiej im aiboojoj, kaṃṃoolol rej aō ñan eok Irooj. Kōnke aṃ men otemjej Irooj, kajoor otemjej ilo lañ kab ilo laḷ rej aṃ. Irooj, koṃṃool kōn iien in Irooj. Koṃṃool kōn aṃ pād ijin Irooj. Naan ko aṃ rej katakin bwe ijo ruo ak jilu rej kwōloki ilo etaṃ Anij, kwōpād ioḷapam Irooj, kōmij jab saatḷọk. Kōmij jab kajjidede Irooj, kwōpād ke ak kwōjab. Kwōpād ijin Irooj, kwōpād ijin. Kwōj ba aṃ ruwānōk renaaj mour kōn tōmak im jab jān eñjake. Irooj, kōmij itok ilo am tōmak Anij, kwōpād ijin. Hallelujah, hallelujah. Irooj koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Kōjeraaṃṃan rein rej pād ijin. Ro rej ruṃwij ilo iaḷ ko aer. Ro rej jab maroñ in kobatok Irooj, rej pād ilo nañinmej. Kōmij jar kake er Irooj ilo awa in ilo etan Jisōs bwe kwōnaaj uñūr er. Kakajoor er Irooj. Kaājmour er Irooj bwe ren maroñ in kobatok ilo iien kabuñ kein aṃ. Hallelujah, hallelujah. Irooj koṃṃool, koṃṃool. Kōm naaj bar pojak bwe kōmin roñjake juon naan eṃṃan. Koṃṃool Irooj kōn team in maroñ in itok bwe kōmin katak ippān doon im kakememej kōm Irooj. Ke Anij, kōmij jab mour ilo jinoin kab ioḷap. Kōmij mour ilo epepen eo āliktata Irooj. Eṃōj an waḷọk aolep kakōḷḷe ko otemjej Irooj. Eṃōj aṃ loi kōn mejaṃ. Juon wōt kakōḷḷe Irooj kōmij jañin loe kōn jepḷaaktok eo aṃ Jisōs. Irooj koṃṃool. Irooj koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Hallelujah, hallelujah. Nōbar eok Irooj, nōbar eok Irooj. Koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Hallelujah. Bar juon alen, music department, kaḷapḷọk kōjekjek. Bar juon alen jān lōñ ñan ṃaan. Bar juon alen. Āliktata bar juon alen, ṃokta jān ad nōbar eok. Im jete ej ṃōṇōṇō bar juon alen en ba amen. Ṃokta jān ad al juon chorus im itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in rainin, ikōṇaan bar kōnono tok ñan kōj ilo Revelation 7 jebta. Im aolepen eoon kein, 17 eoon, ej ba, ālikin men in iar lo emān enjeḷ im rej jutak ioon emān jabōn laḷ im rej dāpij emān kōto ko ioon kōto an laḷ, bwe kōto en jab uki ioon āne ak ioon lọmeto ak jabdewōt wōjke. Im iar lo bar juon enjeḷ im ej wanlōñtak jān tak aḷ. Enjeḷ ej wanlōñtak jān tak aḷ im kōn seal an Anij emour ippān, im ear laṃōj ilo ainikien eḷap, im enjeḷ ro emān ear leḷọk ñan er bwe ren kọkkure āne im lọmeto. Im ba, koṃwin jab kọkkure āne ak lọmeto ak wōjke ko, ṃokta jān an seal ro karijeran Anij ioon dāṃaer. Im iar roñ oran ro eṃōj seal er, 144,000, ear seal er jān bwij otemjej an ro nejin Israel. Jān bwijin Juda ear seal 12,000, jān bwijin Ruben 12,000, jān bwijin Gad 12,000, jān bwijin Asher 12,000, jān bwijin Naptali 12,000, jān bwijin Manasseh 12,000, im jān bwijin Simeon 12,000, jān bwijin Livai 12,000, jān bwijin Issachar 12,000, jān bwijin Zebulun 12,000, jān bwijin Joseph 12,000, jān bwijin Benjamin ear seal 12,000. Ālikin men kein iar lale im lo jar eḷap, ejjeḷọk armej emaroñ in bwine er jān aelōñ otemjej, iaan bwij otemjej, im ri lowabjen otemjej, im kōnono otemjej rej jutak iṃaan tūroon eo im iṃaan mejān Lamb, kōṇak in kōn nuknuk ko remouj im ni palm ko ippāer 10 ioon laḷ im rej laṃōj ilo eḷap ak ainikien eḷap, eba, lọmọọr ñan aṃōj Anij eo ej jijet ioon tūroon im ñan Lamb eo. Im enjeḷ otemjej raar jutak iturin tūroon eo im iturin elder ro im menin mour ko emān im rej buñ pād eo iṃaan tūroon im kabuñ ñan Anij im ba, amen, wūjtak im aiboojoj im mālōtlōt im kaṃṃoolol, nōbar im kajoor im maroñ ñan aṃōj Anij indeeo im indeeo, amen. 13. Im juon iaan elder ro raar uwaak im ba ñan eō, er rej kōṇak nuknuk ko remouj wōn ro im rej itok jān ia? Im ij ba ñan e, kwe aō Irooj, kwōjeḷā. Im eba ñan eō, rein ro raar itok jān eñtaan eo eḷap im raar kwaḷi im kamōj nuknuk ko aer ilo bōtōktōk in Lamb. 15. Kōn men in rej iṃaan tūroon an Anij im rej karijer ñan e raan im boñ ilo tempeḷ eo an, im eo ej jijet ioon tūroon enaaj kaṃweiṃ er ilo iṃweo iṃōn. Im 16 eoon ej ba, im 17, rejāmin bar kwōle, rejāmin bar maro, im aḷ ejāmin bar kōjeek er, ak ejjeḷọk bwil. 17, im bwe Lamb eo ej ioḷapen tūroon enaaj aer Jabōt, im enaaj tōl er ñan unin dān ko dānin mour, im Anij enaaj kōṃōrāikḷọk dānin kōmjaaḷaḷ otemjej jān mejaer. Wow, leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Juon tōmak ej ba 144,000 wōt armej renaaj mour ilo lañ. Ak Jon ej ba ke ij reiḷọk, ej bar lo eḷapḷọk im elōñḷọk jān 144,000. Jān kajin otemjej, im jān ri lowabjen otemjej. Ej meḷeḷein bwe kōj ro eṃōj ad tutu ilo bōtōktōk eo, bōtōktōk in Jisōs Kraist. Leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj. Jete epojak in nōbar Irooj en ba amen. Bar juon, ewōr jete epojak in nōbar Irooj en ba amen. Music department. Jen itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Jen kōjeraaṃṃan doon ilo ñan Irooj. Ilo jibboñōn. Bar juon ṃōk, āinwōt edik, ewōr jet ekōṇaan bar nōbar Irooj? Rikaki ḷo āinwōt eḷap ainikien. Bar leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan e. Music bar letok juon al. Kajoor an tepil ej pād iuṃwin neen. Im ej ke ta eo Anij ear ba ñan Setan ilo jikin kallib Iden. Kwe kab kōrā eo koṃ naaj kōjdate doon. Ilo bok in Jenesis 3 jebta, ijeḷā ke kōj kili eoon in. Eoon kaṇe ej laḷ. 14 eoon, 3 jebta, ej ba, im Jeova Anij ear ba ñan jabōn eo, kōn aṃ kōṃṃane men in kwō lia jān aolepen kidu awiia im jān kidu otemjej awiia. Im kwōnaaj wedeḷọk kōn lọjieṃ, im kwōnaaj ṃōñā bwidej ilo raan otemjej in aṃ mour. Im 15 eoon ej ba, inaaj likūt kōjdate ikōtaṃ kōrā eo im ikōtaan ineeṃ im ineen. Enaaj kọkkure bōraṃ, ak kwōnaaj kọkkure jiṃwin neen. Amen. Ewōr jete ri anjọ ren ba amen? Bar juon alen, juon wōt an chorus, jenaaj bar juon alen itoitak im kōjeraaṃṃan doon im jijet. Jet rej kab baj deḷọñtok, jenaaj bar kōjeraaṃṃan doon im kajjitōk ñan aolep ren bar jouj im wōnṃaantak im kalliij jea kaṇ an ajro, jouj im kadeḷọñtok ak keeṃaantak jar kaṇe lik. Ejjeḷọk kobban jea kaṇ an, jouj im kobraktok jea kaṇ an. Music bar. Jen bar itoitak im kōjeraaṃṃan doon. juon al in kabuñ wōt jān adeañ jijet. Sam ko an Devid. Eñin unin ad nōbar e kōn wōṇe, kōn eṃṃan im jouj ko an. Jerbal in men in bwilōñ ko an ñan mour ko ad kajju. Jen kwaḷọk ad kaibujuij ilo ad kotak ainikien. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool, ebar ejjeḷọk āinwōt kwe. Ejjeḷọk āinwōt kwe Irooj kōn jouj im eṃṃan ko aṃ ñan mour ko am. Irooj koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool, mekarta kōmij jab lo eok kōn mejān kanniōk bōtōktōk. Ak Irooj kōmij tōmak ke Anij kwōpād ijin. Kwōpād ijin bwe kwōn iioon kōm. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Irooj koṃṃool. Irooj kwōlukkuun eṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Eṃṃan wōt jera Jisōs. Hallelujah. Ejjeḷọk bar juon ad ri-iọkwe ijellọkin Anij. O Irooj koṃṃool, kwe wōt, kwe wōt, kwe wōt, kwe wōt am ri-iọkwe. Ebar ejjeḷọk bar juon ilo mour in Irooj. Jabdewōt men ko rej waḷọk ilo mour in Irooj. Kwe wōt Irooj. Kwe wōt Irooj. Eñin am nōbar. O Irooj, eṃṃan wōt, eṃṃan wōt, eṃṃan wōt. Praise God. Lọmọọren eok. Hallelujah. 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 Ewōr jete ewōr an men in aikuj, kwōmaroñ ke kajutak tu anbwijmaroñ pein? Ña ej juon. Rikaki Atmi, kwōmaroñ ke jouj im wōnṃaantak im tōl kōj ilo aolepen unin jar ko ad kab men in aikuj ko rej pād ilo buñūr. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Ālikin eṃṃan mission. Tōl kōj ilo 1 Korint. Wōnṃaanḷọk wōt tōl kōj. Baibōḷ ej ba eḷaññe ruo iaami eo laḷ bōro juon, jabdewōt men eo rej kajjitōk kake, ejjab elōñ enaaj. Ej ba ruo, eñṇe emān, ak 10, ekwe ejjeḷọk ad. Im rej bōktok ke enaaj juon jar. Ekajoor kōnke elōñḷọk armej rej errā ippān doon. Ruo iaami ioon laḷ. Bōro juon, tōmak ippān doon. Kajoor an. Anij Jemem ilañ, ij nōbar im kaṃṃoolol eok, kautiej eok. Koṃṃool kōn juon jerkan raan eṃṃan aiboojoj. Eñin raan eo Irooj kwaar karōktok ñan kōm ilo kweilọk in. Im koṃṃool kōnke kōmij bar rujeḷọk ilo ājmour in kajoor. Kwe eo kwōj letok ñan kōm kajoor. Ilo men ko kōmij iiooni ilo mour in ak iien otemjej kōmij kōṃṃanḷọkjeṇ kōn jouj im iọkwe eo aṃ ñan kōm. Ej letok ñan kōm lañlōñ kab keidikdik kōnke kōm jeḷā ke ewōr juon Anij eo ej iọkwe kōm im ej kea kōm. Jibboñōn rainin bwe kōmij ajaltok ijin jān kōṇaan kein emān ilo jukjuk in pād in ilo Utah. Koṃṃool kōn aolep rein rej pād ijin im ro rej itok ilo iaḷ ko aer. Eklejia kein kajjojo jān ijekein ilo Amerika, ilo peḷaakin Northwest in im jān ijoko jek ilo state kein rekar kobatok kōm ippān doon ilo am itok bwe kōmin bar jemdoon āinwōt naan ko aṃ ba, māāl ejjab māāl. Im āindein ñan kōm, kōmij itok bwe kōmin kalōk doon, jipañ doon roñjake naan kein aṃ, raorōk ñan kōm bwe kōmin jab meḷọkḷọk. Kōmin keememej raan otemjej ilo am mour. Kōnke ejjeḷọk bar juon keidikdik ñan kōm rainin. Media ko rejjab letok ñan kōm news ko reṃṃan, rej letok ñan kōm mijak, rej letok ñan kōm elōñ kajjitōk ko ilo būruōm, ilo iien otemjej kōmij kallimjek. Ak naan ko aṃ rej naan in jouj. Naan ko aṃ rej naan in ṃool ñan kōm. Āinwōt an naan ko aṃ ba armej rejjab mour wōt kōn bread, ak rej mour jān kajjojo naan ko rej waḷọk ilo. Jibboñōn rainin ewōr aikuj ko im rej pād ilo būruōm. Mekarta kōm kar jab kōllaajrak ilo juon laajrak eo ealikkar Irooj. Ak kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwōj Anij eo ejeḷā. 139 Sam. Ri-jeje Sam in ej ba kwōjeḷā jān ettoḷọk, kwōjeḷā būruōm, kwōjeḷā ḷōmṇak ko am, kwōjeḷā am jijet, kwōjeḷā am jutak. Matu 7:7, kajjitōk im koṃ naaj bōk, kappukot im koṃ naaj lo, kaḷaḷḷaḷ im naaj peḷḷọk ñan koṃ. Ejeḷā, eḷaññe juon ri nana ejeḷā lale eo nejin, eḷapḷọk an Jememi ilañ jeḷā lale ro nejin. Im kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōnke ededeḷọk, ewōr uwaak, ewōr uwaak ñan aikuj ko am. Emaroñ kiiō, emaroñ iien ko rej itok, emaroñ ja. Kōnke men otemjej rej ilo ankilaan. Ilo juon wōt tūroro ij kobaik aikuj kein am. Im aje wōj ñan eok Irooj im kaṃṃoolol eok kōnke ededeḷọk aṃ roñjake būruōm im ḷōmṇak kein am. Ij lukkuun aikuj kein, o ij jar kōn Israel. Ta eo ej waḷọk ñan Israel rainin. Āinwōt aṃ koṃwin jar kōn aenōṃṃan ñan Jerusalem. Im kōmij tōmak ke Israel ej aelōñ eo, laḷ eo aṃ, ejjeḷọk juon enaaj tōlḷọk bwe kōmij jar kake, jar kōn ri tōl ro aer, jar kōn ro me rej jeban kien eo aer bwe ren jab meḷọkḷọk bwe laḷ eo ej aṃ, Israel ej ijun mejaṃ eaorōk. Im kōmij kotak ilo jar, jar kōn barāinwōt kien eo an Amerika, kōmij jar kōn President Trump, cabinet eo an. Kwōn leḷọk ñan er mālōtlōt Irooj. Eḷaññe Jeova ejjab kalōk ṃweo ro rej jerbale, rej ekkal pata. Jar kōn kien eo aṃ ilo Republic of the Marshall Islands. Jar kōn ri kien ro aṃ, cabinet eo an, kōmij bar kotak er ilo jar bwe kwōn bar jipañ er. Laḷ eo me ej mijak Anij, laḷ eo ej raaṃṃan. Kōmij le aje wōj er ñan eok. Hilda im aolep ri tōl ro aṃ ilo kien, ilo ṃanit. Im council in aṃ barāinwōt, kōmij kotak council in aṃ. Kotak aolepen opiij in an council in rej pād ippaṃ. Layman rein, rikaki eo jinem, Kōrdia im Arjep Koba. Kōmij bar kotak er Irooj. Kotak er bwe juon jerbal eo eaorōk. Juon eddo eo eṃōj aṃ leḷọk ioon aer. Ejjab pidodo. Ijo kuṇaaṃ eñin jutak ilikier. Im eḷaptata jar kōn er bwe kwōn jipañ er, tōl er, leḷọk ñan er wisdom Irooj. Bwe men ko rej kōṃṃani, ren kōṃṃani ejjab kōn kajoor mālōtlōt an armej, ak kōn kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Kwaar ba ñan kōm ilo Jerbal 1 jebta, eḷaññe Jetōb Kwōjarjar ej itok ioomi, im koṃ naaj aō ri kōnnaan. Koṃ naaj ilọk ñan ijoko jabdewōt im kwaḷọk kōn Jisōs. Jibboñōn in rainin ilo juon wōt tōre bar juon alen, kōmij errā ippān doon im tōmak. Ejjab kōn naan ko ro ejjab edik Irooj, ak kōn tōmak eo ilo būruōm ke ewōr juon Anij eo ej roñjake kōm im ej jipañ kōm. Āindein in ij jar bar juon alen ilo juon wōt tōre ro aje wōj aikuj in aṃ. Ilo etan Jisōs am Irooj im Ri-lọmọọr. Im armej ro an Anij ren ba, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj, jouj im jijet, Anij en kōjeraaṃṃan aolep ilo jibboñōn in rainin. Ilo ad wanlaḷtak wōt ilo laajrak in iien service in ad, jenaaj kōtḷọk ñan choir eo bwe en bōk jikin ilo bōlen ālikin choir in, jouj jenaaj bōktok aolep men in leḷọk choir. Jouj im bōk ijin ṃaan choir eo, choir an rikaki, bwe ejiṃwe aō. Im ālikin choir in, jouj jenaaj bōktok aolep jabawōt ko ad ñan ijin ṃaan. Jabdewōt men eo armej ear pepe ilo būruon āindein in leḷọk, jab ilo kōlmarok ak ṃakoko bwe Anij ej yokwe ej ṃōṇōṇō in leḷọk. Okay, ñe imaroñ kajjitōk ippān choir eo bwe en jouj im bōk jikin ijin ṃaan. Choir enaaj wōnṃaanḷọk wōt im rikaki rein wōnṃaanḷọk wōt im al kōn juon naan in title in ilo aelōñ kein ad eḷapḷọk oktak. Ippān doon ilo chorus ṇe. Jen jar. Anij Jememej ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo ālikinḷọk raelepen rainin kōn aolep men in jouj, men in kōjeraaṃṃan ko aṃ, bwe me rej jab likjab jān iien ñan iien. Kaṃṃoolol eok kōn men in lewōj kein armej rein raar bōktok. Jar bwe Anij kwōnaaj kōjeraaṃṃan pā ko raar likūti im barāinwōt ro rejjeḷọk aer maroñ. Jouj im kake im kabwe ñan er jerbal im kakajoor er. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Im ṃokta jān ad leḷọk ñan chairman eo ad. Ewōr juon special ijin ṃaan, ewōr jete ekōṇaan roñjake juon special in ba amen. Ak ñe epojak special in, jouj im wōnṃaantak. Ālikin jenaaj kōtḷọk ñan chairman eo adeañ ilo jabdewōt in. Ñe epojak special eo, jouj im bōk ijin ṃaan. Ṃool. Kwe, iọkwe in jibboñ ñan aolep. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Amen. Ekwe, ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jibboñ in rainin. Kaṃṃoolol e bwe emaroñ in bar karijḷọk kōj im kobaik kōj ilo jibboñ in rainin. Im ña im brother eo, kōmeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im kaiboojoj Anij kōn juon al ejjab kāāl, tōmak aolep im jeḷā al in. Ak ṃokta jān aō naaj leḷọk ñan juon iaan ḷaddik rein bwe ren kwaḷọk title in ameañ, ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj kōn theme in. Ej juon theme eo me elukkuun ṃwilaḷ. Im ilo aō kar kwaḷọk pepe in aō bwe kōmeañ en al kōn al in, ekar jejjet ñan theme in. Ijo tok enaaj riiti tok jān 6, 6 ñan 12, ejja ilo Gospel Matōt 24, ej kōnono āinwōt in ej ba, im koṃ naaj roñjake tariṇae ko im naan kōn tariṇae ko. Lale bwe koṃwin jab lōḷñọñ, bwe men kein otemjej renaaj jejjet, ak ejjañin jeṃḷọkin. Bwe ri-aelōñ renaaj jutak ṃae ri-aelōñ, aelōñ in kiiñ ṃae aelōñ in kiiñ. Im enaaj wōr ñūta im ṃakūtkūt laḷ ilo jet āne. Ralitōk ej ba, men kein otemjej rej jinoin eñtaan ko. Iien eo renaaj ketak koṃ im eñtaan ñan eñtaan, im renaaj ṃan koṃ, im ri-aelōñ otemjeḷọk renaaj kōjdat koṃ kōn eta. Im elōñ renaaj ḷōktapi, im renaaj ketak doon, im kōjdat doon. 11 ej ba, im elōñ ri-kanaan eo an renaaj waḷọk, im renaaj kōjebwebweik elōñ. 12 im āliktata ej ba, im kōn an nana lōñḷọk, iọkwe an elōñ enaaj ṃōḷoḷọk. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ilo jibboñōn in rainin? Ej ilowaan raan kein. Leḷọk bar bwijin kabbokbok ñan juon aō leḷọk an eṃṃan. Jeban bar bōk juon iien eḷapḷọk im aetọọḷọk, jenaaj kōtḷọk ñan chairman eo adwōj, jeban bar leḷọk elōñ kabbokbok ilo ad karuwainene chairman. Iọkwe in raelep. Jete ami wōj mour? Jen leḷọk eḷap ainikien kabbokbok ñan Jisōs. Okay, ṃokta jān adwōj naaj kūrtok ri kōnono eo adwōj ilo iien in, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kwaḷọk aō karuwainene tok kōjwōj ilo rainin āliktata. Ikōṇaan welcome e tok rein rej ṃōttad ilo mejatoto in ilo Facebook. Im barāinwōt welcome e tok kōjwōj aolepen rein rekar kobatok ilo iien in. Jemaroñ ke leḷọk eḷap ainikien kabbokbok ñan aolep ilo ad karuwainene doon. Jete rej ṃōṇōṇō? Eḷap aō lukkuun lañlōñ bwe jewōj ej pād ilo ankilaan Anij. Im barāinwōt ikōṇaan kile aolep ro rej kile er im kautiej er. Ro rekkar bwe jen kautiej er, irooj im lerooj ro ad, ri kien ro, ri tōl ro ad ilo community jukjuk in pād kein adwōj kajjojo. Im kōjwōj jiṃor rikaki rein jemed, rein me reutiej, ro rekar likūt aelōñ ko ad, im eọroñ kūr eo bwe ren itok bwe ren kōnono ñan kōj jān naan kein an Anij. Kein kajilu, ikōṇaan leḷọk juon kaṃṃoolol eḷap ñan eklejia in ijin. Āinwōt jet iaan rein ijin rej jako ijin bwe rej kōpooj ṃōñā kaṇe kijedeañ. Jān raan eo jewōj ar ḷeọde tok ijin, itaak tok ijin ñan kiiō, rekab pād ilo kitchen ke, ak ilo jikin kōmat ke ñan aer kōṃṃan bwe kōjwōj en eṃṃan kōjied adwōj koba ippān doon. Maroñ ke leḷọk kaṃṃoolol ñan Anuel im kōrā eo ippān, kōrā in rikaki eo, kab eklejia ṇe ijin. Āinwōt emaroñ ke ḷapḷọk jān joñan in bwe ij tōmak ke kōjwōj ar lukkuun mat. Amen. Koṃro kanooj in eṃṃool rikaki raṇ. Koṃro lukkuun eṃṃool kōnke ijeḷā ke ejjab pidodo. Ejjab pidodo adwōj ain doon kab kōṃṃan bwe kōjwōj en eṃṃan kōjied ad pād ilo juon iien kweilọk. Im jejeḷā ke jipañ eo an Anij kab jipañ ko adwōj kajjojo. Eḷaptata ro me rekar letok peier, eklejia ko kajjojo rekar letok peier ñan aer jipañ kōṃṃan bwe en eṃṃan kōjied wōj. Im ikōṇaan bar kaṃṃoolol aolep eklejia kein ilo Dejo im Ukōj im rikaki rein rej loloorjake armej rein. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan rikaki rein. Koṃeañ lukkuun eṃṃool tata. Eṃṃool tata kōn tōl ko ami kab wāween ko koṃij kōṃṃani bwe en eṃṃan. Eñin koṃij lo wōt ṃwiin eṃṃan ṃōn in kōjeañ ej koba ippān doon ie. Ejjab dik oṇāān ṃwiin. Ejjab dik, unin an lukkuun kajjioñ bwe jen kōjparok awa kein kōjeañ ej, im jaar karōki kōnke jaar joḷọk eḷap maroñ. Jaar joḷọk iien ko ad im jibadektok ijin bwe jen kobatok ippān doon. Kōnke jej lo ilo naan in Anij, en jab bōjrak ad koba ippān doon. Amen. Eḷaññe enaaj wōr kabbweer, eḷaññe enaaj wōr jabdewōt men eo armej renaaj kabbweer eok jān aṃ kobatok, kōjwōj koba ippān doon. Ak kwōn ba ñan e jān naan in Anij ke Baibōḷ ej ba en jab jokwaad, en jab bōjrak ad koba ippān doon. Kōnke koba an armej ro an Anij ke, ewōr juon men kwō jab loe. Ewōr juon oktak eḷap ej bōk jikin ilo mour ko ad. Jete rej tōmak men in? Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ij kalimjek Baibōḷ eo im kōḷmānḷọkjeṇ kōn aolepen iien kweilọk kein ad. Im eḷaptata raan juon ñan kiiō. Ta eo Superintendent in ekar bōktok ñan kōj im rikaki rein jet, elukkuun in line im pād ilo laajrak im karōk eo an Anij. Amen. Superintendent in ekar āinwōt juon, kwōj lo waan ruprup aij kaṇe me rej etal im rupe aij ṇe bwe en eṃṃan an wa ko jet itok ḷokaer itok. Ekwe ewōr juon, ilo aō kalimjek ilo mour in Jetōb. Ilo aō reiḷọk im kalimjeke ta ej waḷọk ilo Jetōb ke ewōr juon laajrak eṃṃan. Amen. Ear rupiḷọk aolep men ko reppen bwe rikaki rein jet ren tok im erakeḷọk im kōkōṃanṃanḷọk ta eo kōjwōj jej pād kake kōn naan in Anij ear likūt ilo būruon rikaki in. Iọkwe an elōñ enaaj ṃōḷoḷọk. Kwōjeḷā, kōjeañ ej pād kiiō, ewōr juon oktak, eṃōj an Anij kōṃṃane juon oktak eḷap ilo mour ko ad. Elōñ raar etal ilo juon iaḷ eo ebōd, ak eṃōj an Anij ukōttok kōjeañ kōn naan kein kab naan in katak ko an rikaki rein. Amen. Jekōṇaan kaṃṃoolol rikaki rein. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan er. Elukkuun eṃṃan naan ko rej pād ilo laajrak im pepe eo an Anij ñan kōj. Im ippa make, ña make, ña ij lo ke iien in ej juon iien eo elukkuun eṃṃan. Āinwōt Piter, ilo juon iien ke Jisōs ear āñin Piter im jilu iaan ro rikaḷoran. Ear bōkḷọk er im Baibōḷ ej ba raar wanlōñḷọk ilo juon toḷ eutiej. Im ke rej wanlōñḷọk, ekar jino an oktak turin mejān Irooj Jisōs. Raar jab maroñ in kile. Im raar lo aiboojoj eo an Anij. Amen. Āindein kōjeañ ej wanlōñḷọk, kōjeañ ej jab wanlaḷḷọk. Jet rej tōmak men in. Kōjeañ ej rūttoḷọk, kōjeañ ej jab dikḷọk. Jet rej tōmak. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Piter ej ba, eṃṃan ad pād ijin. Jete eṃṃan aer pād ijin ren ba amen. Jete eṃṃan aer pād ijin ren ba amen. Eṃṃan ad pād ijin kōnke Jisōs ej pād. Im ñe Jisōs ej pād, ewōr juon men eṃṃan. Ewōr oktak ilo mour. Kwōmaroñ jab lo kōn mejaṃ, ak ilo jetōb eo aṃ im jetōb eo aō, ewōr juon oktak eḷap. Jekdọọn ñe jilu wōt raan in adeañ kweilọk, ak juon turn around eḷap ñan mour ko ad. Amen? Juon oktak eḷap. Ejeḷā bar juon bwebwenato, joḷọk aō bōd rikaki ñe inaaj bōk jidik, juon bwebwenato in mour an Jisōs. Men eo ṃoktata, men in bwilōñ eo ṃoktata ear kōṃṃane, ear ukōt aibōj ñan wain. Im kwōjeḷā ilo bwebwenato in eṃṃan, ke Jisōs im ro rikaḷoran raar pād ijo, jinen Jisōs ear etal im ba ñan Jisōs im ba, emaat wain. Im Jisōs ej ba, kwōn jab jiroñ eō ta eo in kōṃṃane. Ewōr aō pepe. Ewōr aō plan. Im ke Jisōs ear kōṃṃan oktak ilo aibōj eo, im raar itokeḷọk dān eo ñan ḷeo ej lale iien ṃare, iien eo, iien kwōjkwōj in pālele eo. Ke ear edjoñe ej ba, ejaje ia eo wain eo ej itok jāne. Im ej ba, armej otemjej ñe rej kōṃṃan aer iien rej leḷọk ṃoktata wain eo eṃṃantata ñan ri-lotok ro. Im eḷaññe emaat wain eo, kiiō rej leḷọk wain bajjek. Ak eoktak ta eo Jisōs ej kōṃṃane. Amen? Ak kwe kwaar likūt bwe wain eo ennotata en pād ñan āliktata. Amen. Ekwe, ewōr men Anij ej kōṃṃane ilo mour kein adeañ. Amen. Ejjab jejjeḷọk unin aṃ kar kobatok ijin. Ejjab jejjeḷọk unin aṃ kar itok ñan ijin. Ewōr an Anij plan im pepe ñan mour eo aṃ rainin. Amen. Kwōn diwōj ñan armej ituruṃ im ba, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Amen. Ekwe, āinwōt ami men jeḷā ilo program ṇe. Rikaki eo enaaj itok im bōktok naan eo ad ilo rainin, well known, mighty man of God. Amen. Aolepem jeḷā kajjien. Eḷap ad jelukkuun jeḷā kajjien im ejjeḷọk naan in introduce rikaki in jemed. Ak ikōṇaan kwaḷọk wōt jidik ekkar ñan bwebwenato in kab ta kein me raar letok, information kein epād ippa ijin. Ekwe ikōṇaan ṃoktata bōk iien in im kaṃṃoolol bwe Wilton epād ippād, Wilton kab karejeran Carmen Lakier rej pād ippād. Jemaroñ ke leḷọk ṃoktata bwijin kabbokbok ñan er? Āinwōt ij ba, ejjeḷọk unin ad kōmeḷeḷeik erro kōnke well known. Kwōj lo wōt ak kwōjeḷā wōn e. Amen? Ejjab well known, a mighty, big, mighty man of God. Jen leḷọk bwijin, bwijin kabbokbok ñan rikaki Wilton Lakier im karejeran. Koṃro lukkuun eṃṃool tata kōn amiro kar rọñrōñ kūrio an jeṃdoon in ilo Ri-Jomukōj. Io, emootḷọk. Ia eo kiiō, emootḷọk ie kiiō. Kōjmān elōñ ej ba ilọk Setan. Jen leḷọk bwijin, bwijin kabbokbok ñan Irooj. O, eñe, ejej. Ekwe, ṃoktata ikōṇaan kwaḷọk tok kadkadin ri kōnono in ad ilo jọteen in rainin, Wilton Lakier. Im ilo naan kein ijin raar jilkintok ej ba, Wilton Lakier ekar tọọre mejān ilo Rālik. Im tọọre mejān ilo Ratak. Im lo juon eo me elukkuun wōḷeo im aiboojoj ñan e. Jemaroñ ke leḷọk bwijin, bwijin kabbokbok ñan Wilton Lakier im Carmen Lakier. Im ilo laajrak in raar letok ijin ej ba, Wilton Lakier ej eṃṃaan eo kiin kaḷalem, nejin Hilton im Cecilia, ke ejiṃwe ke? Cecilia Lakier. Ekar ḷotak ilo June 1978 eo. Ear ḷotak ilo hospital eo ilo Mājro. Ewōr juon nejierro leddik im ruo jibwierro, juon leddik kab juon ḷaddik. Im wanlaḷtak wōt ilo credential ak rikaki eo ekar ekkapit ilo General Council eo ṃoktata an General Council eo adwōj ilo 90-99 eo. Im ilo 2007 eo, ekar bōk juon license. Im ilo 2011 eo, ekar wōnṃaanḷọk wōt im bōk juon an ordain, im āinwōt juon erom juon ordain minister. Itok im wanlaḷtak wōt ñan jeḷāḷọkjeṇ kab experience ko an. Ekar ijjino jeḷāḷọkjeṇ an ilo Rālik Public Elementary School, im itok wōt ñan Marshall Islands High School, SDA, ak Seventh Day. Im ekar bar pād āinwōt pād ilo training ko ñan kaḷapḷọk jeḷāḷọkjeṇ an ikijjien naan in Anij. Ilo training ko an Full Gospel Bible training ko, ekar ekkatak ippān rikaki ro jemed, rikaki Ronald Matthew im rikaki Anwi Morris. CTC Bible training, NTC, FNTC training, Ekar bar pād ie. Ak imminene ko an, ekar āinwōt juon pastor ilo Wōjjā ilo jān 959 eo ñan 2005, ekar āinwōt juon senior pastor ilo Wōjjā. Im barāinwōt ekar ilo 2009 eo wōj ñan 2022, ekar āinwōt juon general secretary, im 2022 wōj ñan 2023 wōj ñan 2024, ekar āinwōt juon pastor in eklejia ilo Ajeltake. Kiiō jouj im kobatok ippa. Jemaroñ in welcome e tok rikaki in jemed, Wilton Lakier, im jouj maroñ ke jutak ippān doon ilo ad wōj welcome e tok ñan lokatok in. Im jouj en leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo ad welcome e tok rikaki Wilton Lakier. Eo enaaj itok im bōktok naan eo an Anij ñan kōj wōj ilo jọteen in rainin. Anij en kōjeraaṃṃan eok rikaki. En kabbokbok wōt, en jab bōjrak kabbokbok ṇe, ṃae iien etōprak tok. Wōjjej. Koṃṃool tata rikaki, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Jouj im jijet. Āinwōt ekabwin make ke ije. Eṃṃan, ña imaroñ ke kāālōt, e? Wōj, eṃṃool. Kaṃṃoolol Anij. Ewe. Koṃṃool Reverend Chairman, Reverend Elio, kōn aṃ kwaḷọk introduction eo. Ba eo eṃṃan tata. Iar tọọr emejaak. Kaṃṃoolol Anij. Eo, kaṃṃoolol Anij ilo jibboñ in rainin kōn an bōk iien in im kobaḷọk ilo aodein in kile ko an chairman in, kile ṃanit eo, kile national government eo kab local government ko ad wōj ilo aelōñ jiddik ko ad, im kile jukjuk in pād in an ri-Ṃajeḷ, im ri-tōl ro an ri-Ṃajeḷ ro me rej ijuboñ ijurani kōmi ilo jukjuk in pād kein ami ilo ijekein reḷḷap. Kile superintendent in an, im family in an, im rikaki in tikōn in ṃōtta ilo council eo, kobaḷọk overseer in adeañ. Im aolepen rikaki rein me rej ijuboñ ijurani kōmi wōj ilo eklejia kein ilo raan kein āliktata, ilo aer joḷọk iien im kōṃṃan bwe aolep ren jab tūṃ jān itok eo an Kraist. Im jekōṇaan kwaḷọk ad kaṃṃoolol aolep im kile aolep ilo iien in. Ilo juon wōt tūroro, ilo juon wōt kọrọk, ij jab kōṇaan ñe etan, ña ikar jab idik peiṃ, ak ikōṇaan kaalikkar ñan eok ke kwe deḷọñ ilo tūroro in aude in kile kab kautiej jān jinoin tok ñan kiiō. Im kōjeañ ṃōk kile doon kōn ainikien kabbokbok eḷḷaaj. Im bar juon alen, ikōṇaan kakkaṃṃoolol program committee, im kile rikaki eo ijin, Pastor Anuel kab kōrā eo ippān kab board eo an kab eklejia in. Im kile ro me rekar likūt eō ilo rainin, kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in wōr ṃōtta iar kajjitōk ippān rikaki in ijin bwe en jouj im wōnṃaanḷọk wōt im bōk ilo etaṃro āinwōt juon adeañ pastor, im jekōṇaan roñjake ainikien. Aolepen naan ko iar itoitak ilo jeṃdoon kein rekar lukkuun kalōk eō im kōjeraaṃṃan būruō. Im iar lukkuun ṃōṇōṇō ijaje koṃ ak inaaj ḷak jepḷaak, eḷap aō jepḷaak kōn juon family in aō kōn juon kōjeraaṃṃan kab kajoor jān ippemi. Im kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Irooj bar juon alen. Ejabwe naan ko aṃ, naan in kaṃṃoolol ko renaaj itok āliktata bar juon alen ilo etan ri-Ṃajeḷ ilo aelōñ ko ami im eklejia ko ilo Ṃajeḷ. Kobaḷọk lōḷḷap eo jinedeañ, Reverend Kretia Matthew, ilo etaṃ jiṃor kōm kōṇaan bauti im lukwōje im lewōj naan in iọkwe iọkwe ilo etaer wōj jiṃor. Iọkwe ñan aolep ilo iien in. Eo, kaṃṃoolol Anij, eṃṃan adeañ koba ippān doon Im aolepen naan kein jān jinoin āinwōt an rūkaki in ba, superintendent in, men eo eṃṃan in an pād ṃaan ej ruprup jọkur. Ej ruprup. Im jerbal eo ad itok innām idaak, idaak ṃōñā. Im kaṃṃoolol Anij. Aolepen naan kein jān raan juon tok ñan kiiō relukkuun āinwōt an chairman in ba, relukkuun in line ippān doon. Im kaṃṃoolol, ña ijeḷā ke Anij ej kōnono ñan eklejia eo an Jisōs Kraist. Im kōjeañ ṃōk karuwainene. Letok ṃōk juon ainikien, im bar juon alen, juon wōt ainikien, im kōjeañ naaj karuwainene Jetōb Kwōjarjar. Kabbokbok ñan e im leḷọk karuwainene ñan aolep utiej im nōbar rej ñan Irooj. Aolep utiej im nōbar rej ñan e. Aolep men otemjej kōjjejjab weeppān. Ejjeḷọk eṃṃan kōj zero. Anij eo ej bōk utiej im aiboojoj im nōbar im kaṃṃoolol. Baibōḷ ej ba ej jijet ilōñin kerub ko im kidu ko emān im elder ro rej buñ pedo im rej leḷọk ñan e. Kwōjarjar ñan Anij Jemān, kwōjarjar ñan Anij Nejin, kwōjarjar ñan Anij Jetōb Kwōjarjar. Im etōllọkun bwe en bōk utiej im aiboojoj. Kōnke e Yahweh, e eo im ej Anij eo ad, Anij eo an jar im tariṇae eo an Israel, Anij eo enaaj firm kōn aolepen kalliṃur ko an, etiljek im eweeppān. Hallelujah. Kapit lowaan karijeraṃ im kōjeraaṃṃan armej ro rej roñjake. Jetōb in Irooj, ña ij jar bwe kwōn kapit kōm ilo am roñjake aolep lọjilñi ko Baibōḷ ej kōnono kake. Eo eo lọjilñi in roñjake ta eo Jetōb ej ba ñan eklejia eo. Irooj, ña ij jar bwe kwōn kapeḷḷọk lọjilñi in Jetōb ko aṃ. Juon eo ej roñjake ilo online, Irooj, im juon eo ej roñjake im ekar kobatok jibboñōn in. Irooj, ña ij jar kōn e, naan eo en tōḷọñe būruōm. Eḷaptata juon eo ej pukot uwaak ñan mour eo an. Ilo etan Jisōs am eo ej Irooj kab Ri-lọmọọr ña ij jar. Koṃṃool wōt. Jemaroñ ke ba amen. Eñin naan eo jej roñjake ilo aolepen wiik in, unin tōl eo adeañ ilo wiik in, yokwe an elōñ enaaj ṃōḷoḷọk. Ekar wōr naan ko ekkat nana im ewōr rūkkat eṃṃan. Jekar bar roñjake kōn naan in kakōḷḷe ko rej waḷọk im rej bōktok jeṃḷọkin iien, im jekar roñjake ilo raan eo jinoin tata. Jọti, ilo jibboñōn in enaaj oktakḷọk aō naaj kōnono kake. Kōnke naan in ej itok yokwe an elōñ armej enaaj ṃōḷoḷọk, eḷaptata ilo eklejia eo. Kajjitōk eo in ilo jibboñōn in rainin, ekōjkan bwe ña in pād wōt ilo yokwe eo ekakijeek an Irooj? Ekōjkan bwe ña in ṃōttan rijjilōk ro ilo bwebwenato in mour an rijjilōk ro? Ejako ilo Baibōḷ, ak Piter rekar upside down i, kōnke ekar yokwe Irooj. John, rijjilōk John, rekar bōk ñan Patmos, im ekkar history, ekkar ñan bwebwenato, John rekar boil i ilo ainbat, im juon wōt ri-kaḷoor ekar jab mej ej John. Rijjilōk ro jet rekar jekbōraer, rekar wekar er. Ekōjkan aō āinwōt er? Ekōjkan an yokwe eo an Irooj kakijeek wōt ilo būruō im jab ṃōḷoḷọk? Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ekōjkan an naaj jepḷaak jān jeṃdoon in an dijo im ukōj im pād wōt im naaj yokwe Irooj ilo mour eo aō? Jemaroñ ta eo ej waḷọk? Job ekar ba, kwōj kōnono āinwōt juon kōrā ejajeḷọk jeṇ. Jej bōk eṃṃan im jej bar bōk men ko repen. Welcome ñan jerbal eo an Irooj. Jeban meo eo, etke Jisōs ekar ba naan kein? Ejjeḷọk enaaj utiejḷọk jān master eo an. Ḷōmṇak kōn Jisōs, rekar diñūt bōran kōn koba, rekar likūt juon kāliklik ilo bōran, raar dilaik pein im neen, rekar wekare katin, ak ekar ba naan kein, Jema, joḷọk ruōer bwe rejaje ta eo ren kōṃṃane. Etke, etke, ilo iien eo ke laḷ in ekar kaiokḷọk mejindeeo, ear kaiokḷọk jorrāān, Baibōḷ ej ba Anij ekar eṃṃakūt im jilkintok Jisōs Kraist. Bok in Rom ej ba naan kein, 5 jebta im 8 eoon, Anij ekar kwaḷọk kadkadin an yokwe ilo men in ke jaar ri jerọwiwi, Kraist ear mej kōn kōj. Hallelujah. Ekōjkan bwe ña in yokwe wōt Irooj? Ekōjkan bwe ña in pād wōt im jab ṃōḷoḷọk iọkwe eo aō. Ilo jinoin ke ña ikar itok im ukeḷọk, iar jab kōṇaan bwe en Ṃande, iar kōṇaan bwe en Sunday aolep raan. Bwe ña in pād wōt ilo eklejia eo im bōk ṃōttan ri Kristian ro im itoitak im riit Baibōḷ im jar. Rainin ejako kōnke ibōk imminene in ri Kristian. Jete ej roñjake? Jete ej roñjake? Kaṃṃoolol Anij. Kōṇaan eo an Anij in. Anij ekōṇaan jeḷā, ekōṇaan bwe kwōn jeḷā ke ej iọkwe eok im ej iọkwe eō. Iọkwe eo an Anij ñan kōj ekakijeik eok. Ñe kwōj ḷōmṇak kake, kwōj ḷōmṇak kōn ta eo Anij ej ḷōmṇak kake eok. Baibōḷ ej ba ilo bok in Zephaniah, Anij ej al kake eok. Kōnke ej iọkwe eok. Jete ej roñjake? Kaṃṃoolol Anij. O, iọkwe eḷap. Ri kōn al in ekar kine. Ij bwilōñ wōt kōn an Jisōs iọkwe eō. Iar pād ilo pedkat. Ejjeḷọk ekar lo eō. Ak Anij ekar reitok im lo eō. Ilo 1 Piter 2 jebta im 9 eoon. Koṃ epepen eṃōj kāālōt. Anij ekar reitok im ekar lo eok bwe kwōn pād ilo dijo im ukōt jeṃdoon. Anij ekar kūr eok ñan eklejia kein ilo dijo im ukōt jeṃdoon. Kōnke ewōr un ñan eok. Im ewōr un ñan eō. Ilo raan kein āliktata, armej rej aikuji iọkwe eo eṃool an Anij. Eḷaññe kwōj jab jutak kake, ekōjkan aer naaj jeḷā kōn iọkwe eo an Anij? Ña inaaj bar jepḷaaktok. Ekōjkan bwe ña in pād wōt im kakijeik eok ilo aō iọkwe Irooj? Ekōjkan bwe ña in jab ṃōḷoḷọk iọkwe eo aō? Ilo ukok ṇe juon ej ba, kōn an nana ḷapḷọk iọkwe an elōñ armej rej ṃōḷoḷọk. Kōn an nana ḷapḷọk, iban uñūri bwe ededeḷọk uñūri. Ak errein point ko aō. Iar kōpooji jān etto. A iḷak roñjake, iba ñan Carmen ṃae, iar bar bōk point eo aō, point eo. Aolepen ri kwaḷọk rein rekar kwaḷọk. Irooj ekar kōṇaan bwe ña in likūt naan in bwe kōjro en pād wōt im iọkwe e. Ñe inaaj kajjitōk ippaṃ im ba jete ej iọkwe Anij, koṃ naaj ba amen. Iọkwe Anij ejjab ankil in riab. Jete ej roñjake? Iọkwe Anij ejjab ankil in riab. Ejjab ilo Sunday, raan in kōmjaaḷaḷ, im pā ko rej wanlōñḷọk, im ilo Monday, ejjab iọkwe Anij. Ewōr kōjdat ilo būruō, ewōr meo ilo būruō, ewōr men ko renana ña ij kōṃṃani, iọkwe Anij ejjab ankil in riab. Lale erup ije. Ñe erup enaaj ṃōj aō kwaḷọk. Hallelujah. Ekōjkan bwe iọkwe eo en ikūrelel wōt ilo būruō? Ekōjkan bwe ña in on fire ilo iọkwe an Irooj? Ri Kristian ro, ñe iọkwe eo enaaj kakijeik eok ilo būruōd, jekdọọn ta, im eñin jar eo. Iien otemjej kōmro ej kōrā ippa jar kake. Aolep men ko reppen ñe rej wietok mour eo aō, jar eo aō, Irooj, kōṃṃan bwe men kein reppen rej wietok mour eo aō im dān in kōmjaaḷaḷ ej wōtlọk jān mejā, kōṃṃan bwe en ḷapḷọk aō iọkwe eok. Men ko reppen rej jelōt mour eo aō, en ḷapḷọk aō iọkwe eok Irooj. Hallelujah. Jetōb an Irooj, ña ij jar. We love you, Jesus. We love you. We love you. Hallelujah. Hallelujah. men eo ri-kanaan Joel ekar kōnono kake. Ilo raan ko āliktata, Anij enaaj lutōk an Jetōb Kwōjarjar ioon kanniōk otemjej. Hallelujah. Unin am itok in, Irooj ekar pepeiki bwe eñin raan eo Jeova ekar kōṃṃane. Hallelujah, bwe en kōṃweir er. Bwe kwōn ḷak etal im diwōjḷọk jān jeṃdoon in, kwōn juon eṃṃaan im juon kōrā ekakijeek im eban jok in kwaḷọk gospel eo. Ilo raan ko āliktata, iọkwe an aelōñ ri-Kristian renaaj ṃōḷoḷọk. Ekōjkan bwe ña in pād wōt ilo kakijeek an Irooj? Rikaki June rekar uñūri ilo bok in Duteronomi 6 jebta 4 eoon. Kwōn eọroñ, O Israel. Irooj Anij ej Jeova. Irooj Anij e wōt Jeova. Kaṃṃoolol Anij. Im ilo 5 eoon ej ba, kwōn iọkwe Irooj aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ, kōn aolepen aṃ, im kōn aolepen aṃ kajoor. Point eo aō ṃoktata, ekōjkan, rikaki in ekar bar uñūri, ña iban bōk eḷap iien. Jepḷaak ñan kien Jeova. Jepḷaak ñan kien eo an Jeova. Amen. Eklejia eo, ekōjkan bwe ña in pād wōt ilo iọkwe eo ekakijeek? Jepḷaak ñan kien Jeova. Ilọk ñan kien eo an Jeova. Kaṃṃoolol Anij, ej ba naan kein, kwōn eọroñ, O Israel, Jeova ad Anij e wōt Jeova. Im kwōn iọkwe Irooj aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ im kōn aolepen aṃ im kōn aolepen aṃ kajoor. Im naan kein ij jiroñ eok rainin ren ilo būruōṃ. Im kwōn kanooj katakin ro nejimi. Im koṃwin kōnono kake ñe koṃij jijet ilo ṃweo iṃōṃ, im ñe kwōj etetal ilo iaḷ, im ñe kwōj babu, im ñe kwōj jerkak. Armej rej aikuj in meḷeḷe iọkwe eo an Anij. Jeje ko rekwōjarjar rej aikuj in pād ilo būruod bwe jen meḷeḷe. Jete ej roñjake? Jisōs ekar ba naan kein, eo ej iọkwe eō enaaj kōjparok kien eo aō. Āt eo etan Baibōḷ juon. Im ekōjkan bwe ña in pād wōt im iọkwe Anij? Jepḷaak ñan jeje ko. Eḷaññe kwaar etal jāne im kwaar poub, kwōjeḷā juon iaan men ko Setan ej attack e ri-Kristian kake ilo iien eo rej poub im ejjeḷọk aer iien roñjake naan in Irooj. Ejjeḷọk iien aer riiti naan eo im katak naan eo. Mata ekar itok im complain ñan Jisōs im ba kwōjjab lo Meri ke? Ak Jisōs ekar ba Meri ekar kāālōt ejinkiej eo eṃṃan. Ekar jipdek iturin neen Jisōs im ekar roñjake ta eo Jisōs ej ba. Jisōs ej naan eo. Ilo Gospel John 1 jebta 1 eoon, ilo jinoin naan eo, eoon 2, im naan eo ilo jinoin. 14 eoon, im naan ekar erom kanniōk. Jisōs ej naan eo. Jepḷaak ñan naan eo. Jete ej roñjake? Jete ej pād wōt ippa im ṃōṇōṇō en ba amen? Jepḷaak ñan naan in Irooj. Rikaki rein raar ba kaṃṃoolol Anij. Iban uñūri eḷap iien juon iaan point kein me rikaki in ekar uñūri inne. In kar kōnono kōn iọkwe. Im ḷapḷọk ak kaṃṃoolol Irooj. Ij itok wōt bwe ña in uwaake bwe in pād wōt ilo jeṃdoon in im kakijeek eok wōt ilo aō mour im jerbal ñan Anij. Pād ilo naan eo. Jete ej roñjake? Pād ilo naan eo. Kōn an nana ḷapḷọk iọkwe. Ñe ej kōnono kōn iọkwe ilo kajin Ṃajeḷ ej kōnono kōn iọkwe, a ilo kajin Greek in ewōr emān kadkadin iọkwe. Juon eo jekar roñjake inne, agape, ej unconditional. Ejjeḷọk condition. Jekdọọn ewi joñan aṃ eṃṃan ñan Anij, enaaj pād wōt im iọkwe eok. Jekdọọn ewi joñan aṃ nana im rupe būruon, Enaaj pād wōt im iọkwe eok. Eban ḷapḷọk, eban dikḷọk. Enaaj pād wōt im iọkwe eok. Iọkwe eo juon jekar roñjake jān Superintendent Bill eo. Iọkwe eo an jemjein jemjati. Kwōjeḷā juon raan enaaj jako. Ak kwōjeḷā iọkwe eo an Anij eban jako. Elōñ jemjein jemjati rej dike doon. Elōñ jemjein jemjati rej ketak doon ilo court. Enaaj jako. Ṇa etan filio. Iọkwe eo juon steward. Iọkwe eo an parent ro ñan ro nejier. Juon iaan likao rein ekar itok im kōnono ippa im ba, brother, family eo aō rej jab iọkwe eō. Rejaje last name eo aō. Rej jab jeḷā kajjiō, redike eō. Iar ba ñan er, family eo aṃ emaroñ in meḷọkḷọk eok, mama im baba remaroñ in meḷọkḷọk eok. Ak Anij eo ejejjet ioon tūroon eo an eban meḷọkḷọk eok. Iọkwe in enaaj jeṃḷọk. Iọkwe eo rej ṇa etan eros ilo kajin Greek eo, iọkwe eo eulbo. Ta meḷeḷein iọkwe eo eulbo? Iọkwe eo ña ij iọkwe kōnke elukkuun kōjais. Kwōn jab kōmej ḷe. Rekijoñ ba tok ñan eḷap aṃ kōmej ḷe. Āindein kar ña. Eḷak ke ña ikar lo, ña ij roñjake wōt ak ij jutak jān ijo im ear limomo ilo window eo. Ḷeo juon ṃōtta ebar ḷaddik im ba, etal ñan iṃaan eo. O, iḷak reiḷọk, ej kakōṇak wūt, ejja wūt kain wūt kaṇ wōt. Erreel ilo būruō. Ak kwōjeḷā Anij ke, ejeḷā eọñwōd. Jisōs ejeḷā eọñwōd. Kōmmooror kōn kōrā e. Ña ij kain ṃokta edimtak. Iññā ej bar bōnbōn. Iọkwe eo eulbo ña ij iọkwe kōnke elōñ an ṃani im ḷak ejjeḷọk etal jāne. Enaaj jeṃḷọk. Ak ekōjkan aō pād ilo iọkwe eo an Anij? Iọkwe eo ekakijeek iaikuj jepḷaak ñan jeje ko rekwōjarjar. Amen. Kaṃṃoolol Anij, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ña ij ba jen bar leḷọk eḷapḷọk kwōmaroñ in kōṃṃane eḷapḷọk ñan Irooj. Iaikuj jepḷaak ñan jeje ko, kōnke jeje ko rej katakin eō iọkwe eo eṃool an Anij. Kwōban lo jabdewōt jikin kwōnaaj lo ilo jeje ko rekwōjarjar an Anij. Enaaj kōmeḷeḷeik wāween an Anij iọkwe kōj. Iọkwe eo an Anij ej unconditional. Hallelujah. Meñe jekar ri-jerọwiwi, Baibōḷ ej ba Kraist ekar mej kōn kōj. 1000 iiō remootḷọk Jisōs ekar ejjed im aikuj eñin jar eo an elōñ ri-Kristian ro ewōr iọkwe in an Anij ilo būrueir. Raar jar, ear jar im ba, Jema, joḷọk rueir bwe rejaje ta eo ren kōṃṃane. Jet iien jab in jar kōn ro ewōr pāl in bōro ippāer, rikaki June rekar okri. Jet iien ñe rej kōṃṃan nana ñan kōj, jekōṇaan kōṃṃan bar nana ñan er. Kien Moses ej ba ñe rej ubrare jepṇe rājet, leḷọk jepṇe rājet bwe ren bar ubrare. Jisōs ear ba, Moses ej ba, ak ña ij jab. Ñe renaaj kōṃṃan nana ñan eok, kwōn kōṃṃan eṃṃan ñan e. Iọkwe eo ekakijeek an Anij. Ejjab aikuj in ṃōḷoḷọk. Meñe renaaj ruro eō, meñe renaaj ba ṇa eō, meñe renaaj kōṃṃan men ko renana, ak kōnke epād iọkwe eo ekakijeek an Anij, inaaj kōṃṃan eṃṃan ñan er. Baibōḷ ej ba naan kein, ñe ekwōle kwōn naajdik, ñe emaro kwōn keidaake, ñe eaikuj kwōn leḷọk an aikuj. Etke? Kwōj kijeek mālli ioon bōran. Ñe Jisōs ekar kōṃṃane. Jete ej iọkwe Jisōs? Kwōlo ke? Aolep renaaj ba amen. Ak kwōjeḷā eḷak iwōj juon kwō ba, ṇo tọọnet ñan e. Ear baj itutak wōt. Kajoor itutak ñan eṃ ñan eṃ. Eñak ṃokta kōmat kijen family eṇ an. Iar roñjake juon bwebwenato ilo aelōñ ko reḷap, true story. But it's not love story. True story. Ej itok juon iaan tikōn ro, rikaki ro, kōrā in rikaki eo ej ba ñan eok, ettōṇak. Ḷak reiḷọk, erro ilo tikōn eo aerro. Ṇo ej kọpe kaṇe im likūt ilo tọrtọr in ṃweo ilowaan juon jaki eṃōj limi. Likūt bowl in donut eo im kọpe ko. Iọkwe rikaki, iọkwe rikaki raṇ. Iọkwe, iọkwe, morning, morning, morning. Morning. Ej jañin ba, eba, kwō lale ṃōk kọrmut tok ak ej kab matḷọk donut im kọpe ko. Reñak ke kuj eo ej jebwilwil kōn donut ko. Ilo iien eo rej ba, lale ṃōk ke ej kab maat donut, ewōtlọk bowl eo, bum. Jej kadkad ṃaan mejaer. Ejjeḷọk Full Gospel, āinwōt donut ko. Etke? Armej rej aikuj jipañ, rej pād ilo street ko ami, rej aikuj im rej kwōle im maro, rej aikuj juon eo enaaj kwaḷọk iọkwe eo ekakijeek an Anij, eo ekar iọkwe kōj im ekar jilkintok Nejin Jisōs Kraist bwe en pukot im lọmọọren armej eo ejako, armej eo eta jilmijin, armej eo ejjeḷọk ej kea kake, Setan ejjab kea kake, Parisi ro rej kea kake. Ak Anij ej kea kake. Imaroñ ebōj eṃṃan Anij rup. Ejjab ijo, ijo. Jepḷaak ñan naan in Irooj. Im ilo aṃ jepḷaak ñan naan in Anij, bok in Jemes 1 jebta 22 eoon, rikaki superintendent ekar uñūri. Kwōn ri kōṃanṃane naan eo im jab ri roñjake wōt. Ro rej ṃoṇe er. Amen. Amen. Ḷak diwōjḷọk. Jete ej roñjake? Jete ej roñjake? Iọkwe ri turuṃ. Jisōs ear ba ñe koṃ naaj iọkwe, koṃ naaj kōjparok kien ko aō. Etok juon ajimata im ba eo kien eo eḷap. Jisōs ej ba iọkwe Irooj aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ. Unin adeañ jeḷā ke gospel ko ej ṃōttan Baibōḷ, kōnke Jisōs ekar quote naan eo an Moses. Unin ad jab tōmak bok ko jet, ejjeḷọk juon iaan bok ko Jisōs ekar quote jāni. Jete ej roñjake? Ejjeḷọk juon naan Jisōs ekar quote jān bok kaṇe me armej rej claim e ke ej ṃōttan gospel eo. Jisōs ear ba kwōn iọkwe Irooj aṃ Anij kōn aolepen būruōṃ. Etke bōro? Ijo armej rej jab meḷeḷe kake, Jisōs ej meḷeḷe. Kōn aolepen būruōṃ im kōn aolepen aṃ ḷōmṇak eo aṃ. Jisōs ear ba jān bōro eṃṃan ej waḷọk men ko reṃṃan. Im jān bōro nana ej waḷọk men ko renana. Kiiō ña ikōṇaan kōṃṃane wōt jidik kōmeḷeḷe ijeṇe. Ta eo mejaṃ ej loe im lọjilñiṃ ej roñjake, ej naajdik ḷōmṇak eo aṃ. Im jān ḷōmṇak eo aṃ ej itok ñan būruōṃ im ej waḷọk itulik. Jepḷaak ñan naan in Anij im jab riiti wōt naan eo. Ak jej aikuj mour kōn ta eo naan eo ej ba. Mour kōn ta eo ej ba. Ñe ej ba jen iọkwe, jen iọkwe. Ña ij reilikḷọk kōḷmānḷọkjeṇ eo aō im elōñ armej rekar kọkkure eō ke ña ikar loe ḷaddik. Im ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aō ekar pād iar likūt etaer ilo ḷōmṇak eo aō. Red list. Jet iaer iar tōpar er im iar ukōt nana ko aer ñan er. Ak ālikin aō itok ñan naan eo, Jermān in ej ba juon turn around kille eplōñ. Jete ej kaṃṃoolol Anij kōn jeṃdoon in? Bar juon, jete ej kaṃṃoolol Anij kōn jeṃdoon in? Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Jepḷaak ñan naan in Anij im pād wōt ilo naan eo. Men eo kein karuo. Ekōjkan bwe en jab ṃōḷo iọkwe eo aō? Warōk, kwōn ba ñe in kar kāliktak wōt, iju wōt ilo. Ekōjkan bwe ña in jab ṃōḷoḷọk? Bok in Epesōs ej ba naan kein, 5 jebta. Kwōn ruj. Point eo, kwōn ruj. Aolep ba ruj. Eṃōj aō ruj. Elōñ ri Kristian rej kiki ilo Jetōb. Eñin unin an rijjilōk Paul kōnono ñan ri Kristian rein ilo Epesōs. Kwōn ruj. Kwe eo kwōj kiki, jerkak. Amen. Ña inaaj riiti ije. Epesōs 5 jebta im 14. Kōn men in ej ba, kwōn ruj kwe eo kwōj kiki im jerkak jān ro remej im Kraist en rome eok. Kwōn ruj jān ro rej kiki. Ej ba jān ro. Kwōjeḷā juon iaan men ko ekauwōtata im ej kune kijeek in iọkwe eo an Anij ilo mour an kajjojo ri Kristian. Ej kune ta eo Jetōb ej kōṃṃane ilo mour ko ad. Eḷaññe juon ri Kristian elazy. Lazy, laziness. Ej juon jerọwiwi. Ñe kwōkōṇaan pād wōt ilo iọkwe eo an Anij, ekakijeek eok. Aikuj ruj jān aṃ kiki. Kwōjjab aikuj ḷe, jerkak im romaak. Bwe armej ren lo koṃ. Unin aer ṇa etadeañ ba ri Kristian, ri Kristian ro rekar lo mour ko aer. Rekar lo Kraist ilo mour ko aer. Superintendent in ekar uñūri. Ear ba naan kein ñe pād ije, ejjab ḷapḷọkin wōt ñe kwōnaaj to jān ije. Armej rej kallimjek eok im lo wōn kwe. Amen. Bar juon, amen. Kaṃṃoolol Anij. Ruj jān aṃ kiki. Jerkak im romaak. Ewōr eddo Anij ekar likūt ioon aeram bwe kwōn kōṃṃane. Meñe jikin jikuuḷ eo aṃ, Anij ekar kūr eok bwe kwōn witness kōn e. Meñe jikin jerbal eo aṃ. Meñe ijo kwōj itok jāne, Anij ekar kāālōt eok bwe kwōn pād ijo. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo jibboñōn in rainin? Men eo kein kajilu, kaṃṃoolol Anij. Ekōjkan bwe en pād wōt iọkwe eo ekakijeek eok an Anij ilo būruō? Ekōjkan? Pād wōt ilo tōl an Jetōb. Jete ej roñjake? Pād wōt ilo kijeek an Jetōb Kwōjarjar. Point eo kein kajilu in. Im eñin men eo Jisōs ekar ba. Ke ri kaḷoor ro ren ilọk im kōttar ilo bok in Luk 24 jebta 49 eoon. Ilọk ñan jikin kweilọk Jerusalem im kōttar. Pād wōt ilo tōl an Jetōb Kwōjarjar. Im ña inaaj riiti ñan kōjeañ. Ilo bok in Rom, unin an aorōk. Bok in Rom, 5 jebta, 8 jebta. Im 14 eoon, bwe ro otemjej Jetōb an Anij ej tōl er, er nejin Anij. Pād wōt ilo tōl an Jetōb. Im bwe jen pād ilo tōl eo an Jetōb, Jetōb eban tōl kōj. Eḷaññe jej jab pād ilo e. Jisōs ekar ba naan kein, ke koṃwin ilọk im kōttar. Kōn men in ilo ad pād ilo tōl an Jetōb, jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Jete ej errā? Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar, jeṃdoon eo an dijo im ukōj. Ro rej kobatok ilo jibboñōn in rainin, kwōj aikuji obrak an Jetōb. Im jej aikuji, ejabwe iien ko ḷọk. Jej aikuji bar kiiō jibboñ. Bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl kōj, inaaj itok im kōmeḷeḷe etke. Ak eñin men eo Baibōḷ ej kōnono kake. Ke rijjilōk Piter, sermon outline eo an ṃoktata ilo bok in Jerbal 2 jebta, 16 eoon. Ak eñin men eo ri kanaan Joel ekar kōnono kake. 18 eoon. Anij ej ba, Anij ej ba, ilo raan ko āliktata, enaaj ṃōḷoḷọk yokwe an armej. Ij bar āliji, ilo raan ko āliktata, enaaj ṃōḷoḷọk yokwe an armej. Eñin kakōḷḷe eo Jisōs ekar ba. Piter ej ba naan kein, ilo raan ko āliktata, Anij ej ba, bwe in pād wōt im kakijeek yokwe eo aō, Anij ej ba, enaaj lutōk an Jetōb Kwōjarjar ioon kanniōk otemjej. Ñe Jetōb ejako, jouj im roñjake. Ñe Jetōb ejako, jouj im roñjake. Inaaj etal kiiō ñan jeje karekwōjarjar. Jekōṇaan aorōk bwe eklejia eo jab itok wōt ñan jeṃdoon kein im rọọl im empty. Kwōj aikuj obrak kōn jetōb in Irooj im jepḷaak. Kwōjeḷā unin an Jetōb Jisōs, ejako Jisōs laḷ in. Jetōb epād ilo laḷ in, bok in Epesōs 5 jebta ej ba ñan kōpooj eklejia eo, bwe eklejia eo ejjeḷọk mer ak ejjeḷọk eḷḷoktōktōk ie. Jete ej roñjake? Bar juon, jete ej roñjake? Kaṃṃoolol Anij. Baibōḷ ej kōnono naan kein ilo bok in Rom 5 jebta, 5 eoon, ej ba naan kein, im kōjatdikdik ejjab kajook bwe eṃōj lutōk yokwe an Anij ilo būruōd kōn Jetōb Kwōjarjar eo ekar letok ñan kōj. Kwōjeḷā unin ad aikuji Jetōb, Jetōb wōt ej tōl kōj bwe jen yokwe Anij. Ña ij bar āliji, eṃṃool, Jetōb ej tōl kōj bwe jen yokwe Anij. Kwōjeḷā ñe Jetōb ejako an pād ilo mour ko ad, jeban yokwe Anij. Jenaaj ankilin riab. Jete ej roñjake? Ña ij tok kiiō. Jete ej roñjake? Kabbokbok. Kōnke epaak lewōj. Unin ad aikuji Jetōb Kwōjarjar. Rijjilōk ro, Baibōḷ ej kōnono naan kein. Piter ekar ba naan kein, inaaj mije eok. Ñe kwōnaaj bwirijin, inaaj bwirijin. Aolep men kein Jisōs ren ettoḷọk jān eok. Ak ke ekar ikkūr kako, Piter ekar jañ im keememej naan ko an Jisōs. Ejako an Piter ba, inaaj yokwe eok, inaaj mije eok, unin Jetōb ejako. Unin ad aikuji Jetōb Kwōjarjar, Jetōb wōt ej tōl kōj bwe jen yokwe Anij. Ñe jenaaj yokwe Anij, kwōban kōnono kōn pastor eo aṃ ilo jikin kọpe ko. Kwōjeḷā ñe jenaaj yokwe Anij, ñe Jetōb enaaj pād, ejjeḷọk rūkaki im tikōn renaaj against doon. Ejjeḷọk jemjein jemjete renaaj tariṇaeik doon. Jenaaj yokwe doon. Kōnke yokwe ej jān Anij. Armej eo kein kajilu ilo Anij ej Jetōb Kwōjarjar. Im Jetōb Kwōjarjar ej pād ilo eklejia eo bwe en kweeppān eklejia eo, bwe eklejia eo en yokwe Anij, bwe en ejjeḷọk mer ak eḷḷoktōktōk. En ejjeḷọk ankilin riab. Jete ej roñjake? Unin an Jetōb pād ilo mour ko ad. Unin ad aikuji, point eo kein kajilu, pād wōt ilo tōl an Jetōb Kwōjarjar. Unin ad aikuji Jetōb Kwōjarjar bwe jen yokwe Anij ṃoktata. Epen aṃ yokwe Anij ñe Jetōb ejako? Piter, wōn Piter? Ḷeo ekar jepdak ippān Jisōs. Ḷeo Jisōs ekar lelōñtak ke ekar ruṃḷọk. Ḷeo ekar kalimjek an Jisōs naajdik taujin armej. Ak ilo iien eo āliktata, ilo iien ko repen ilo jeṃḷọkin mour an Jisōs, Piter ekar ko jān Irooj. Etke? Jetōb ejako. Ña ij bar āliji, Jetōb ejako. Eklejia ko an Jisōs Kraist, ak eklejia an Jisōs Kraist, aikuji kenakōl men in aorōk eo. Men eo juon e ña inaaj kar uñūri. Aikuj kenakōl men in aorōk eo. Rijjilōk Paul ej ba ñan Timote, kwōn kenakōl men in aorōk eo ilowaaṃ. Jetōb Kwōjarjar. Kwōjeḷā ñe Jetōb ej itok, ej ṃōrji aolep men ko renana ilo mour ko ad. Ej ṃōrji aolep problem ko ilo mour. Jetōb Kwōjarjar ej kọkkure aolep yoke ko jej ineeki jān raan ñan raan. Amen. Eklejia eo jab itok wōt ñan jeṃdoon in. Kaṃṃoolol Anij kōn ad kobatok. Ak kwōn jepḷaak kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Juon kōrā ekar obrak kōn Jetōb. Kōm kar al, ekar kōnono kōn lo ko im juon ekar ukōte. Juon ekar bar al im al kōn lo ko. Eñin men eo jej aikuji eklejia ko. Rikaki ro ṃōttan, tikōn ro ṃōtta, ritōl ro ṃōtta, member ro. Jej aikuji obrak an Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Jej aikuji. Etke? Jetōb wōt ej tōl kōj bwe jen iọkwe Anij. Āinwōt aō ba ñe ña ij ba, jete ej iọkwe Anij, aolep ba, amen. Ak ña ij jab lo eok ijin. Ña ij jab lo eok ilowaan kapijuknen eo. Ak Anij ej lo eok. Ejeḷā ewi joñan aṃ iọkwe e. Amen ke? Ejeḷā ewi joñan aṃ iọkwe e. Iọkwe eo ej uncondition. Ejjeḷọk condition ñan e. Jej mour ilo raan ko āliktata. Iọkwe an elōñ armej rej ṃōḷoḷọk. Bwe en jab ṃōḷoḷọk iọkwe eo, kōjro ej aikuj Jetōb. Eklejia eo, jepḷaak ñan eklejia eo ippān rikaki eo aṃ buñḷọk ioon kineeṃ. Aikuj wōr iien prayer meeting. Aikuj wōr iien prayer warrior. Aikuj wōr iien jar. Ña ij jab ba koṃij kōṃṃane ñe koṃij wōnṃaanḷọk. Ak men eo jej aikuji in eklejia eo. Eklejia eo an Jisōs, jej aikuji etal ilo eṃṃakūt eo āliktata. Im ri kanaan Joel ekar kōnono kake ilo bok in Jerbal 2 jebta im 8 eoon, Anij ej ba, ilo raan ko āliktata inaaj lutōk aō Jetōb Kwōjarjar ioon kanniōk otemjej. Etke jej aikuji Jetōb? Men eo kein karuo. Etke jej aikuj pād iuṃwin tōl an Jetōb? Jen jab iọkwe wōt Anij, ak men eo kein karuo kōn an dike aō iien. Gospel John 16 jebta 13 eoon. Jetōb in ṃool enaaj tōl koṃ. Etke jej aikuji Jetōb in Irooj? Etke jej aikuji tōl an Irooj, obrak an Jetōb Kwōjarjar? Kwōban etal ilo ṃoṇ an laḷ in im an Setan. Ña ij bar āliji joñan an aorōk. Rainin, bwijin bwijin ṃōttan kakōḷḷe ko Jisōs ekar ba. Ilo raan ko āliktata, 24 jebta, bok eo me jej katak kake, enaaj wōr ri kanaan wōn. Enaaj wōr, enaaj itok im ba ña Messaia eo. Ededeḷọk an rikaki rein kar uñūri ilo raan ko ḷọk. Ak bwe kwōn jab etal ilo ṃoṇ, pād ilo Jetōb Kwōjarjar. Amen. Pād ilo tōl an Jetōb Kwōjarjar. Bwe jen pād wōt im jab etal jān gospel eo eṃṃool. Ewōr 66 bok ko wōt ilo Baibōḷ. 39 im 27. Ejjeḷọk kọkkobaba ñan e. Jete ej roñjake? Eñin gospel eo ekar itaaktok ilo parijet in Epoon ilo Rupe im armej in Marshall Island ear bōk gospel eo eṃṃool. Amen. Etke jej aikuji? Bwe jen jab etal ilo ṃoṇ. Jen jab etal ilo katak ko an demon raṇ. Ña ij bar āliji. Rainin Baibōḷ ej ba enaaj ḷapḷọk koorḷọk ñan koṃ rikaki. Jouj im kōjparok, kōmin jab weeppān rikaki rein ami. Unin ami pād ilo katak bwe kōmin jab mislead koṃ. Jej aikuji Irooj. Amen. Jej aikuji naan eo, pād ilo naan eo im pukot obrak an Jetōb Kwōjarjar bwe en tōl kōjeañ. Ña imaroñ in bōd bwe ña kanniōk im bōtōktōk. Ak kwōjeḷā Baibōḷ eban bōd. Hallelujah. Come on, eklejia eo. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Jisōs ekar ba ilo Gospel John, naan ko ña ij kōnono ñan koṃ rej jetōb im rej mour. Unin an aorōk bwe jen pād ilo naan eo. Im naan eo, Jetōb enaaj itok im tōl kōj through naan eo. Baibōḷ ej ba ejjeḷọk juon naan Jisōs ekar kwaḷọke im Jetōb enaaj etal jāne, eban. Unin an aorōk bwe jen katak, kōnke bwijin ri kanaan waan. Iar pād ilo katak, pād ilo juon kilaaj in katak kanaan. Jet iien kwōj jar ak kōñak ke kwōj kanaan armej iturūṃ. Im ekōjkan bwe kwōn kile ri kanaan, Baibōḷ ej ba. Im kaṃṃoolol Anij. Ejjab aolep naan rej itok jān Irooj. Jete ej roñjake? Ejjab aolep naan rej itok jān Irooj. Jet iien Irooj ej ba, ej ke ba. Aikuj pād ilo naan eo. Amen. Unin ad aikuji obrak an Jetōb im tōl an Jetōb. Kōnke jen iọkwe Anij im en tōl kōj ñan lowaan ṃool otemjej kein kajilu. Elōkḷọk ippa ñan bok in Tessalonika, bok in Galetia, rikaki Jenjen ekar uñūri. Ña ikōṇaan uñūri, kōnke raan eo āliktata in. Jete ekōṇaan bwe ña in wōnṃaanḷọk wōt, ñe koṃ jab kōṇaan ña ij bōjrak. Jete ekōṇaan? Letok. Galetia. Ña ikōṇaan riit jān ukok eo bwe jet rej jab meḷeḷe kake. Ukok eo juon. Rikaki Junior im rikaki Jenjen rekar uñūri. Ñe Jetōb ej tōl koṃ, koṃwin jab iuṃwin kien. Galetia 5 jebta 17 eoon, 18 eoon ej ba, Jetōb im kanniōk rej tariṇaek doon. Rej ineme doon. Kwōjeḷā unin ad jab iọkwe Anij, Jetōb ejako. Im eṃṃoḷọk iọkwe ko ad. Iien jar ak ña ij jab jar. Kwōjeḷā ke jar ej juon iaan men ko rekajoor. Ej juon iaan kein tariṇae ko rekajoor ej ukōt mour an armej. Galetia, ñe eṃōj aṃ loe, jouj im ba amen. Galetia, kaṃṃoolol Irooj. Galetia 5 jebta im eoon 18 eoon. Ej ba naan kein, men eo kein kajilu, unin ad aikuji tōl an Jetōb, obrak an Jetōb. Juon, bwe jen iọkwe Anij. Ruo, bwe jen jab etal ilo ṃoṇ. Jilu. 8 eoon, 18 ej ba naan kein. Ewi. 17 ej ba, bwe kōṇaan ko an armej rej juṃae kōṇaan ko an Jetōb, im men ko Jetōb ekōṇaan rej juṃae men ko an armej. Men kein ruo rej kōjdat doon. Innām meḷeḷein men in bwe koṃwin jab maroñ in kōṃṃani kōṇaan ko ami make. Eḷaññe Jetōb ej tōl koṃ, innām koṃwin jab iuṃwin kien Moses. Kiiō 19. Kōṇaan an armej rekanooj in alikkar. Rej alikkar ilo jerbal ko renana im ettoon. Eḷak Jetōb eḷak jako ke, epidodo aṃ kōṃṃan jerbal nana. Jete ej roñjake? Jete ej roñjake? Epidodo ad kōṃṃani men ko renana. Ñe Jetōb, unin an aorōk bwe jen pād ilo katak. Pād ilo naan eo. Bwe jen pād wōt ilo iọkwe eo an. Kwōjeḷā ñe jen iọkwe Anij, jeban kōṃṃan jerbal nana. Ewi. Kọọte Anij. Kọọte Anij. Juon jerbal nana. Anij ekar kōnono, Piter ekar kōnono ñan Ananias im jab bweida. Aolepen rikaki, Ananias ej ba ñan puk emejeḷ eo. Eitok jab bweida. Bōlen erro kar pepe ṃōk. Ñe renaaj kajjitōk ippaṃ kwōn kab ba ñe kwōjab in eṃṃan eok. Men in ej waḷọk ippān elōñ ri pālele. Men in ej waḷọk ñan ippān. Ejeḷā kōrā in ippa. Kwōn kab ba im ba, arro wōt. Im eba iññā, adjil. Jab bweida ekar itok. Aolepen rikaki, etke koṃro kar pepe ippān doon? Pepe ko renana rej itok jān devil eo. Kwōjeḷā Jetōb eḷak jab tōl kōj, pepe ko renana jekjoñ leḷọk ñan congregation eo im ñan pastor eo. Eñin unin an jorrāān eklejia. Elōñ problem ilowaan eklejia. Jet problem jeban solve e. Jetōb wōt enaaj solve e ñan kōj. Amen. Naan eo eḷapḷọk nana kiiō ej ba, rej kalikkar ilo jerbal ko renana im ettoon im jekkar ilo kabuñ ñan ekjab kab ilo anijnij. Armej rej kōjdate doon, rej ire im bane doon, rej illu im ḷōmṇak wōt in kōttōpar ṃaan, rej aje ilo elōñ jar ko im doulul ko. Jouj im jepḷaak im riiti. Ak men kein rej kōṃṃan bwe en āindein. Ak Jetōb eḷak itok ke jeban. Ilo eklejia, unin an wōr kōbbat doon. Unin an wōr bok wōt raṇ. Ña doon rikaki eṇ. O, ij jab bar kōṇaan bwe juon rikaki eṇ itok. Jerbal in ej itok, ejjab itok jān Anij. Ña doon Paul, ña doon apostle, Apollos, ña doon Cephas, ña doon Kraist. Unin an wōr bok wōt raṇ ilowaan eklejia, Jetōb ejjab tōl. Emaroñ in kajoor aō ba eṃool. Unin ad aikuji tōl an Jetōb im obrak an Jetōb. Kōnke ejjeḷọk member ej ba rikaki eṇ wōt ke, aō wōt, ej make wōt. Ej make wōt, eḷap an ettōñ kūr rikaki ṇe. Kaṃṃoolol Anij kōn ami honor e kōm. Ak kwōjeḷā kōm an aolepen member ro an Full Gospel. Anij ekar kūr kōm bwe kōmin katakin bwe ilo eklejia ñe Jetōb ej tōl, ejjeḷọk ḷōmṇak ettoon, ejjeḷọk ḷōmṇak in bōk ṃaan, ejjeḷọk ḷōmṇak in le title ilo eklejia. Armej rekōṇaan le title. Kaṃṃoolol Anij kōn title kein. Kaṃṃoolol Irooj kōn title. Ak jemaroñ title im etal ñan hell. Unin ad aikuji Jetōb kōnke Jetōb ej tōl kōj, ej kajeor kōj jān hell im kadeḷọñ kōj ilo Jerusalem ekāāl. Unin an Jetōb Kwōjarjar pād, ej kōpooj eklejia eo bwe en ejjeḷọk mār ak eḷḷoktōktōk ilowaan eklejia eo. Ekōjkan bwe ña in maroñ in pād wōt ilo iọkwe eo ekakijeek, pād ilo tōl an Irooj. Obrak an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ña ij bar āliji, amen. Jej aikuji Jetōb an Irooj bwe jen jab kōṃṃani men kein rejekkar im nana, ettoon, anijnij, ṃadṃōd, jilu green im jilu būrōrō. Ejjab pineine. Elōñ rej kōṃṃani wōt men kein. Baibōḷ ej ba ilo bok in Revelation, ej ba aer ājin kōj ilo loṃaḷo in kijeek. Unin an Jetōb pād ke bwe en bōk kōjeañ jān men kein. Im ña ij rejañ eklejia ko an Jisōs, eklejia eo an Jisōs Kraist. Im aolep ro rekar itok jān eklejia ko, pukot obrak an Jetōb Kwōjarjar. Pukot e! Joñan wōt aṃ aikuji wōt, joñan wōt aō aikuji. Ijaje jete ekar itok im kōṃṃan an commitment ije ṃaan ilo raan eo inne. Iar jutak ije im iar ba, Irooj, ejja iien wōt kwaar kōnono ñan eō. Iar juon ri ṃṃan, iar jab juon rikaki, Irooj ekar kōnono ñan eō. 5 jia likḷọk iar lo juon kōrā eobrak kōn nañinmej. Iar ba ejja men in wōt kwōj kōnono ñan eō. Irooj, ikōṇaan bar pād ippaṃ. Ilukkuun oñ kake eo ña ije, āinwōt juon bwidej ej aikuj dān, im āinwōt juon tier ej aikuj dān. Iaikuj eok Irooj. Iaikuj eok ñe rej aikuj eok, ña ij aikuj eok. Irooj, ña ij aikuj eok. Ña ij jab kōṇaan bwe ña in pād ilo jeṃdoon kein im jepḷaak. Ejjeḷọk, ij aikuj eok Irooj. Iaikuj eok bwe kwōn teiñ kab eo aō kōn kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jisōs ekar ba naan kein ilo Jerbal 1 jebta 8 eoon, ak koṃ naaj bōk kajoor ñe eṃōj an Jetōb itok iomi. Koṃ naaj ri kwaḷọk ak ri witness ilo Jerusalem, aolepen Judia im Sameria, im ñan āne eo ettoḷọk tata ilaḷ. Jete ej roñjake? Jej aikuji obrak an Jetōb. Men eo kein kajilu bwe jen jab pād ilo tōl ko ad make. Kwōjeḷā Baibōḷ eban oktak. Eban oktak Baibōḷ. Imaroñ oktak im kōṃṃan rule im regulation ko im legalism ko ilowaan eklejia. Ak eḷap Baibōḷ, eban oktak. Ilo eklejia ewōr kien im ewōr rule. Jete ej roñjake? Unin ad aikuji Jetōb, ña inaaj bōlen bōjrak ijin rikaki. Ak jej aikuj Irooj. Ewōr aō point. Jej aikuj Irooj. Tōl an Jetōb Kwōjarjar. Jeḷak pād ilo tōl eo jenaaj dāpij tōmak eo. Point ko āliktata kein, jej aikuj dāpij tōmak eo. Jenaaj dāpij tōmak eo. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, iar miss-i point in aō. Kwōjeḷā Jetōb ñe epād ke, enaaj pād leen Jetōb ilo mour eo ad. Galetia 5 jebta 22 eoon, a leen Jetōb iọkwe. Eḷak jako ke, jeban iọkwe armej, jekdọọn ta. Jenaaj al kilen riab. Eḷak pād Jetōb ke, jedāpij tōmak eo. Tōmak ej juon iaan men in letok ko an Jetōb ilo bok in 1 Korint 12 jebta. Jouj im lale. Ratimjuon men in letok ko an Jetōb. Juon iaer tōmak. Eñin unin an rijjilōk Paul jeje ñan Timote ilo 2 Timote 4 jebta 7 eoon. Iar tariṇae, tariṇae eṃṃan. Kwōjeḷā unin an ba eṃṃan, Jetōb ekar pād jān iien eo Damascus. Eḷak obrak kōn Jetōb, aolep men ko renana raar kōṃṃani ñan e, ear ba reṃṃan. Iar tariṇae, tariṇae eṃṃan. Iar kaṃōjḷọk aō iāllulu. Iar dāpij tōmak eo. Iññā ke rikaki, ña inaaj elukkuun nana men eo rej kōṃṃane. Iññā kōn aer dāpiji tōmak eo. Aolep problem kein, ñe Jetōb enaaj pād, enaaj bōk eddoier. Eklejia eo, jej aikuji obrak an Jetōb. Jej aikuji obrak an Jetōb. Letok juon ainikien eṃṃan im ña inaaj leḷọk ñan rikaki eo bwe en letok juon ainikien eṃṃan. Kōjeañ ṃōk leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jetōb Kwōjarjar im ñan jerbal eo an. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jetōb Kwōjarjar im ñan jerbal eo an. Men in ittino eo ilo jerbal an Irooj, ejjab kōj eo jej jerbal, ak Jetōb an Irooj ej jerbal ilo mour ko ad. Im eo ej kōpooj mour ko ad bwe jen wōnṃae ḷeo pālele, bwe jilel eo enaaj jañ, enaaj itok ioon kōrọñotok, im jenaaj eṃṃakūt ippān, im Jetōb enaaj kōpooje kōj bwe jen erreo im kwōjarjar im ejjeḷọk ṇot ad. Hallelujah. Leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Eḷap an rikaki uñūr Jetōb Kwōjarjar. Aolepen ijoko kōm ar itok ie tok ej point eo an ej bar repeat e. Etal ñan Kajoor Wōt Wōr, ejja point eo wōt, etal ñan Dijoṃ Wōdde Jippel, ebar kōnono kake, im ej bar kōnono kake kiiō. Eo, kōnke eaorōk jelukkuun aikuji Jetōb in Irooj. Im eṃool an ba ñe ejako Jetōb, ekwe jenaaj riluuj. Jete ekar roñjake en ba amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan. Ṃool tata rikaki kōn aṃ bar kakememej kōm kōn point in ak unin kōnono in. Ekōjkan bwe ña in pād wōt im kijeek urur ñan Irooj. Jekar roñjake ke jen jepḷaaktok ñan naan eo. Hosea ej ba armej ro rejorrāān kōnke rejabwe ilo naan eo an Irooj. Kein karuo, ñan point eo aṃ kein karuo rikaki. ruj. Unin kōnke elōñ ri Kristian rej pād wōt im kiki. Im āliktata jekar roñjake ke jej aikuji Jetōb in Irooj. Im aorōk bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Jet raan rej mootḷọk ṃokta jān ameañ eṃṃakūt tok. Ekar itok ruo eṃṃaan ñan kapijuknen eo ke kōmeañ ej pād wōt kōmro kab campus boy ro. Rekar itok im bar bōktok jet naan in katak. Raar kajjitōk, jemaroñ ke katak? Im iar kōtḷọk bwe ren katak, ren kōnono. Im iar ba ñan likao ro ke enjeḷọk juon en interrupt ilo aer naaj kōnono. Ke raar kōnono wōt, iar ba ñan erro ke bōlen ebōd ijo erro ej pād ie. Erro en jibadekḷọk likao ro jet me rej pād itōrerein iaḷ eṇ im rej jañin ukeḷọk. Erro bōjrak im kāālōt im ba, o, kwe ri Kristian ke? Iba aet, ña ri Kristian, ña ij juon rikaki. Erro ba, rikaki in ia? Iba Full Gospel. Jeḷā ta eo raar ba? Full Gospel ej juon iaan eklejia ko rej jab ṃool ilo raan kein āliktata. Ej bōjrak wōt ak ebbōkak juon iaan likao ro. Kiiō ej jino debate ippāer. Eḷak debate ippāer ke ña ilukkuun deḷọñ im kile ke ejjab eo ej kōnono, ak Jetōb an Anij eo ej kōnono. Eṃōj iar bōjrak, ibōjrak in eo ej kiiō kōnono. Ekar debate ippāer ḷọk im ej jutak ḷōṃaro im etal. Iba kwaar ke meḷeḷe ta ko kwōj ba ḷe? Eba ijaje. Ak kwōjeḷā ñe jenaaj obrak kōn Jetōb kab naan eo. Juon iaan point ko aerro ke erro ej ba, Jerusalem, kaṃṃoolol bwe ipād ilo Juda in. Ak erro ej ba Jerusalem eo ekāālōt enaaj itok ñan ijin. Im kwōjeḷā ke ittoto im lo toḷ kaṇe iba, o, bōlen unin aer ba Jerusalem eo ekāālōt enaaj itok ñan ijin, kōn toḷ kaṇe rej kapooḷ ijin āinwōt Jerusalem eṇ ilo Israel. Ak kwōjeḷā ñe kwōnaaj obrak kōn naan eo im Jetōb, kwōjeḷā ia eo Jerusalem enaaj ilọk ñan e. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Kōnke eo ej ad rikaki. Im rikaki ej ba, eḷaññe kwōnaaj jeḷā ṃool eo, innām ṃool eo enaaj kaanemkwōj aṃ. Jetōb an Anij. Enaaj lōñ rikaki renaaj wanlōñtak ilo raan kein āliktata. Ri kanaan. Ak ñe kwōnaaj obrak kōn naan in Irooj, āinwōt an rikaki ej ba, jepḷaak ñan naan eo. Epen aer bōk eok jān tōmak. Āinwōt juon likao jidik, juon campus boy. Ak ear maroñ in defend e tōmak eo an. Jete ej ṃōṇōṇō in ba amen? Ak kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan. Ejabwe ad roñjake ak jen mour kake. Im jej aikuj in obrak iien otemjej. Im iban āliji bwe en mālej an rikaki in kōmeḷeḷeiki. Kōjeañ ej al ippān doon 323. Nōṃba, Brother Gerald, emaroñ tōl kōjeañ ilo nōṃba in. Ñe ewōr juon aṃ bok in al, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ñan 323. Ṃokta jān ad itok ñan ta in ej pād ijin ṃaan. Im ñe kwōjeḷā al in, kōj al ippān doon im nōbar Irooj kōn juon ṃato ekanooj in eṃṃan. 323, jutak kōn kalliṃur ko an Kraist ad Kiiñ. Im chorus eṇ ej ba, jutak, jutak, jutak kōn kalliṃur ko an Ri Lọmọọr. Ṃaanḷọk wōt, music department. Jutak kōn kalliṃur ko an Kraist ad Kiiñ. Indeeo im indeeo. Jen al ippān doon, al ilo Jutak ippān doon. Aenōṃṃan im kwōjarjar. Kōn daab Irooj. Hallelujah. Jete ej jepḷaak im jutak kōn kalliṃur ko an Irooj en ba amen. Juon iaan pedped in tōmak ko ad me ej waḷọk ilo jemān āne adeañ, pedped in tōmak eo kein kajiljino, ej kwaḷọk kōn naan in jiroñ ko ak ordinance ko an eklejia. Im ruo iaer, peptaij ilo dān, kab kwōjkwōj in Irooj. Peptaij ilo dān ej naan in jiroñ eo an Jisōs kōn ruṃḷọk, āinwōt an Paul kōnono kake. Ej pija eo in an kar Jisōs mej im jerkakpeje ilo raan eo kein kajilu. Im naan in jiroñ eo kein karuo ej kwōjkwōj in Irooj. Eo me ej koba in men kein jiṃor, bread eo kab bain eo. Ikōṇaan kōnono ñan kōj ilo 1 Korint 11 jebta, im eoon 23 lōḷwōj ñan 34 eoon, ṃokta jān aō jej kūrtok tikōn ro rekar pojak ñan iien in. Ej ba naan kein, bwe iar bōk jān Irooj men eo iar barāinwōt lewōj ñan koṃ. Bwe Irooj Jisōs boñōn eo kar keetake ear bōk bread. Im ke eṃōj an jar, ej ruje im ba, eñin ānbwinnū ej ñan koṃ. Koṃwin kōṃṃane men in ilo ememej eō. Im āindein barāinwōt ej bōk kab ālikin kōjota im ba, kab in kalliṃur eo ekāāl ilo bōtōktōkū. Koṃwin kōṃṃane men in iien otemjej koṃij idaake ilo ememej eō. Bwe iien otemjej koṃij ṃōñā bread in im idaak kab in, koṃij kwaḷọk mej an Irooj ñan iien eo ej itok. Kōn men in, jabdewōt eo ejjab jiṃwe an ṃōñā būreet ak idaak kab an Irooj ewōr ruōn kōn ānbwinnin im bōtōktōkin Irooj. Ak armej en mālejjoñe ṃōk būruon, im āindein en ṃōñā būreet im idaak kab in. Bwe eo ej ṃōñā im idaak, ej ṃōñā im idaak liaakḷọk ñan e, eḷaññe ejjab kile ānbwinnin. Kōn men in elōñ ri-ṃōjṇọ im nañinmej ippemi, im elōñ rej kiki. Ak eḷaññe ekar ṃōj aer make jeḷā kajjier, jāmin kar ekajet kōj. Ak ke ekajet kōj, Irooj ej kajeik kōj, bwe ren jab liaakḷọk kōj ippān laḷ. 33 im 34 āliktata. Kōn men in, ro jatū, ñe koṃij kweilọklọk im ṃōñā, koṃwin kōttar doon. Eḷaññe juon armej ekwōle, en ṃōñā ṃweo iṃōn, bwe koṃwin jab kweilọklọk ñan liaakḷọk. Im men ko jet, inaaj kōnnaan koṃ eḷaññe inaaj iwōj, ak inaaj kajiṃwe ñe inaaj iwōj. Amen. Ñe imaroñ kajjitōk ippān tikōn ro rekar pojak bwe ren jerbale tebōḷ eo tok ñan kōj ilo ālikin raelepen rainin. Ñe ro maroñ jouj im wōnṃaantak im kōpeḷḷọk tebōḷ in. Inaaj kajjitōk ippān music department bwe en tōl kōj ilo 316 nōṃba. Ilo aō kōtḷọk bwe ro en kōpeḷḷọk tebōḷ in ñan kōjwōj. Im kwōjkwōj in Irooj, āinwōt ad roñjake jān ta kein rijjilōk Paul ej kōnono kake. Juon, ej juon iien reilikḷọk ñan debwāāl eo im reiṃaanḷọk ñan jepḷaaktok eo an kein karuo. Ruo, ekwe būreet eo ej jutak kōn ānbwin eo, ānbwinnin Kraist. Eṃōj ad kōmeḷeḷeiki. Jilu, kab eo ej jutak kōn bōtōktōk in Kraist eo ear toorḷọk ilo Calvary bwe en seal-i kōj bwe jen erom nejin Anij. Jouj nōṃba eo. Jenaaj al ippān doon, im wāween ad naaj bōke ippān doon. Jenaaj juon make enaaj itok bwe en serve. Im āinwōt an Paul ba ilo Korint, ilo leta in an ñan ri-Korint, ke jen kōttar doon. Im jen jab kōttar wōt doon, ak jen etale kōj jeṃdoon eo ad. Ej ke jejjet ñan kōṇaan eo an Anij. Ak kwe make kwōnaaj evaluate eok. Kwe make kwōjeḷā ta ej waḷọk ilo mour eo aṃ. Kwe make kwōjeḷā ta ej wōt kwe waḷọk ilo aṃ mour. Ña make ijaje. Ej juon iien bwe jen bar reilọk ñan Anij. Ṃokta jān ad naaj bōk bread im dān ippān doon, wain in ippān doon. Ñe jej maroñ jutak ippān doon, im ikōṇaan karuwainene eok aolep ñan iien kwōjkwōj in. Ijoke kōn kantejin kein, ekwe, emaroñ in bōlen bōbraik eok ñan aṃ jab itok. Juon, ñe kwō jañin kajiṃwe mour in pālele. Ekwe, ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn bar kōttar ñan bar juon iien. Im ñe kwō jañin ukeḷọk, ij bar kajjitōk bwe kwōn bar kōttar ñan bar juon iien. Ak ñe kwōj itok jān bar jet eklejia ilo an Utah in, ekwe, im eṃōj aṃ ukeḷọk, im mour in pālele eo aṃ ejiṃwe, āinwōt an ri-jeje bok in Hibru kōnono kake, ekwe, kwōj lukkuun ruwainene. Ñan ro rej jab maroñ in wōnṃaantak kōn nañinmej, ak jab maroñ in itok kōn ṃōjṇọ inne, ekwe, ij kajjitōk bwe kwōn pād wōt ijo kwōj pād ie bwe tikōn rein renaaj serve eok. Ak ñan ro jet me rekajoor im remaroñ wōnṃaantak, jouj im wōnṃaantak im naaj serve kwe make. Im inaaj kajjitōk ippān ro iiō iṃaan Jo bwe en jino ñan kōjwōj. Jān Jo lukwōj ñan liktata. Jouj im kōpeḷḷọk. Ṃaanḷọk wōt music department. Irooj aṃ jeob eok, jouj im kōttar. Kōttar, kōttar ro jet. Jouj im wōnṃaantak, jouj. Jouj im wōnṃaantak ioḷap. Jouj im itok. Jouj im itok ijo. Jouj im itok ijo. Jouj im jeḷā music department. Ewōr ke ibwiljid wōj im ekkar bwe en bōk kwōjkwōj in ilo raelepen rainin? Maroñ ke kwaḷọk juon ainikien? Bōk ilo etan aolep ṃōṃaan kab aolep likao ro, im jen jar kōn er. Jouj im jeḷā. Im inaaj kajjitōk ippān rikaki Abi bwe en jouj im itok im jar kōn aolep likao ro kab eṃṃaan ro rej jañin ukeḷọk ilo mour ko aer. Ekkar ñan men in aikuj in. Jouj jar ippān doon. Jen jar kiiō. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool bar juon alen ṃokta jān am wōnṃaanḷọk ilo ālikin raelepen rainin, kōm kōṇaan bōjrak ṃoktata im lewōj ñan utiej im aiboojoj kōn ke ettōr lọkūṃ. Ettōr lọkūṃ bwe kwōn bōk utiej im aiboojoj. Im ālikin raelepen rainin kōmij itok bar juon alen, ewōr juon request ak kajjitōk kōn aolep eṃṃaan, eḷaptata eṃṃaan ro rej jañin bōk Jisōs bwe en aer ri lọmọọr. Ej aṃ eddo. Kajjojo ia kōmij aikuj in ilọk im bōktok juon bwe en itok ñan lọmọọr. Irooj, letok ñan kōm kajoor. Ejjab kōn am kajoor im ejjab kōn am maroñ, ak kōn Jetōb Kwōjarjar kōm maroñ kōṃṃan men otemjej, eḷaptata kajoor in kwaḷọk naan eo ñan ro rej jañin jeḷā lọmọọr. Ilo ejjeḷọk mijak, ilo ejjeḷọk kalijekḷọk, kwaḷọk ṃool in bwe armej ro itok im jeḷā ṃool im eḷaptata bōk lọmọọr im ilọk ñan mour indeeo. Irooj, ij aje wōj aolep eṃṃaan bar juon alen im eḷaptata jilkinḷọk kōm ñan juon eo ej jañin jeḷā lọmọọr. Āindein ij jar im kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs im ba koṃṃool wōt. Amen. Ebar wōr juon ekkar bwe en bōke ak kōn eddo eo epād ilo būruon. Jouj im wōnṃaanḷọk. Ña ilo etan aolep kōrā im jiroñ ro rej jañin ukeḷọk, jen jar kōn er. Jouj im jeḷā. Inaaj kajjitōk ippān rikaki Carmen bwe en jouj im itok im jar kōn aolep kōrā ro kab jiroñ ro rej jañin ukeḷọk ilo mour ko aer. Eṃṃan jen koba ippān doon im leḷọk ñan Anij kōn men in aikuj in eñin ej ijo kuṇaad. Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij Jememej ilañ ilo jibboñōn in ak raelepen rainin. Juon iien eṃṃan ilo pepe kab karōk eo aṃ bwe kōmin koba ippān doon im itok im lo men in aikuj kein im eñin ijo kuṇaaṃ bwe kōmin kotak aolep kōrā ro im jiroñ ro im ledik ro rej luuji mour ko aer im barāinwōt luuji baaṃle ko aer. Kōmij lewōj er ñan eok Anij bwe kwōn bōk er doon āinwōt ke kwe kwōj bōktok armej ñan lọmọọr. Eñin jar eo an ro doṃ, ro rej mour im tōmak, lōke eok im jeḷā ke kwe wōt kwōj bōktok armej ñan lọmọọr. Jibboñōn in kōmij ro nukun tōmak koba ippān doon im itok ñan eok kōn unin jar in aikuj in ilo jibboñōn in im ededeḷọk am roñjake kōn aolep kōrā im aolep jiroñ ro im ledik ro. Lewōj er ñan eok Anij ilo jibboñōn in. Āindein kōmij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, eḷaññe ewōr juon ibwiljid nañinmej im ejjab maroñ in tōpar iṃaan ak ekkar bwe kwōn bōke, kwōmaroñ ke kōṃṃane juon kakōḷḷe bwe tikōn rein ren jeḷā eok. Ñe ejjeḷọk, inaaj kajjitōk ippān chairman eo an Kajoor Wōt Wōr, ñe emaroñ jouj im itok. Kobaḷọk ippān rikaki Tebro, eo im ej itok jān jeṃdoon eo an Wōdde Jippel, ñe emaroñ jouj im itok. Kōmij naaj jipañ doon ijeṃaan. Ilo kab ṇe ilo peiṃ, būreet eo ṇe ilōñ, kwōnaaj kekōle wōt ṃōttan ṇe iṃaan. Imaroñ kajjitōk ippān rikaki Justin Ḷaddik bwe en jouj im jar kōn būreet in. Jouj jar. Jibadek Anij Jemem ilañ, kōmij itok ñan eok ilo awa in eṃṃan. Koṃṃool kōn aolep karōk im pepe eo aṃ eṃṃan ñan Irooj ñan kōm armej. Koṃṃool kōn Nejiṃ Kraist Jisōs eo ear rup mour eo an ioon debwāāl eo, im rainin Irooj kōm maroñ koba ippān doon kōn am ememej ānbwin in Irooj eo im ear rup kōn kōm. Im kōm kōṇaan Irooj itok ñan kwe ilo ruo kaṃṃoolol im lewōj utiej im aiboojoj Irooj Anij Jemem ilañ. Ña ij jar bar juon alen ilo am naaj bōk būreet in, enaaj kakememej kōm Irooj kōn ānbwin eo ear rup ioon debwāāl eo kōn kōm. Āindein Irooj, ij aje wōj ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar ij jar. Amen. Gospel Matu 26 jebta im 26 eoon ej ba, im ke rej ṃōñā, Jisōs ej bōk būreet im jar im ruje im leḷọk ñan er ro rūkaḷoran im ba, koṃwin bōke im ṃōñā, eñin ānbwinnū. Jen bōk būreet ippān doon ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Kajjitōk ippān rikaki Tebro ñe emaroñ jar kōn kab in. Jen jar. Anij Jememwōj ilañ, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok ilo awa in. Kōm pojak bwe kōmin bōk kab in ippān doon āinwōt ānbwin eo aṃ Kraist. Kaalikkar bōtōktōk eo ear tọọrḷọk ioon debwāāl eo bwe en wiaik kōm jān aolep jerọwiwi im bōktok kōm jān lowaan laḷ in ñan lowaan ṃool eo aṃ Anij. Ṃokta jān am bōke Anij, ña ij jar kōn kapit im kōjeraaṃṃan eo aṃ im anointing eo aṃ enaaj buñleplep ioom kajjojo ilo awa in Anij. Āindein aō jar, ña ij lewōj kōm otemjej kōm naaj bōke bōtōktōk in ak wain in ilo etan Jisōs, ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool wōt. Amen. Im ilo 27 eoon, ej ba ej bōk kab im jar im leḷọk ñan er, im ba koṃwin otemjej idaak jāne. Jen bōk kab ippān doon ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Ñe jej maroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Kōn men in jekar roñjake juon naan eṃṃan. Im ij tōmak ejjeḷọk aō pād ñan jidik ke ej ankilaan Irooj bwe jen roñjake. Im epet ñan kōj. Ñe ejjab Jetōb an Anij, jabane. Āinwōt Piter ekar puwaḷ jān juon leddik jidikdik kōnke ejako Jetōb. Im raar jab maroñe kōnke ejako Jetōb. Ṃae iien Jetōb ekar itok ilo bok in Jerbal 2 jebta. Piter ekar kwaḷọk im ekar ukōt Jerusalem jān lōñ ñan lañ. Ejjab e wōt ak rijjilōk ro. Kōnke Jetōb ekar tōl er. Ñe Jetōb an Anij ej tōl, ewōr anemkwōj. Kōn men in inaaj kajjitōk ippān music department bwe en letok juon al im inaaj kajjitōk ippād wōj. Raan eo āliktata in, im ekkar im ejejjet bwe jen bōk kajoor in im jepḷaak kake. Ñe kwōnaaj jepḷaak kake, kwōnaaj lo an Anij kōṃṃan oktak ilo jukjuk in pād eo kwōj pād ie. Ejjab kōn kōj, ak kōn an Anij jerbal ilo kōj. Jete ej tōmak en ba amen. Ilo an music department letok al in, kōj eo ej itok ñan ijeṃaan im pukot juon jikin āinwōt ad lo ilo ṃōttan kwōjkwōj in Irooj ej itok bwe jen kōṃṃao im jeṃdoon ippān Anij ñan erreo kwōjarjar kab aenōṃṃan. Im ejjab men in wōt ak ej bar ilo kwōjkwōj in Irooj jej jeṃdoon ippān ro jemjen jemjatin. ñan jeorḷọk bōd, ñan letok aenōṃṃan, jerbal ippān doon, im kautiej doon. Ibōlōñ ñe kwōj juon ri Kristian im kwōj pād wōt jete kwōj pād ie, kwōj jab maroñ in wōnṃaantak. Kōj wōj jej aikuji Jetōb an Irooj. Ippān rikaki ej, ej bar aikuji kajoor. Āinwōt aṃ bar aikuj. Kōjeañ ej kannetok ijeṃaan im jen nōbar kabuñ ñan Anij ṃokta jān ad kōnono ñan e. Ilo ej department tōl kōj. Jen kabuñ ñan e ṃokta. Kabuñ ñan e ilo jetōb kab ilo ṃool. Hallelujah. Irooj koṃṃool. Jen kautiej e. Kabuñ eo. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Irooj. Jen jab ṃōkaj. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en kōṃṃane jerbal eo an. Men eo dein jen kōtḷọk kōj make. Jen kōtḷọk bwe en kōṃṃane ijo kuṇaan. Koṃṃool Irooj. Wōnṃaanḷọk wōt. Kōtḷọk, kōtḷọk ñan Irooj. Kōtḷọk ñan Jetōb Kwōjarjar. O, Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃane jerbal eo an. Koṃṃool Irooj. O, hallelujah. Kōtḷọk e, kōtḷọk e bwe en kōṃṃane jerbal eo an. O, hallelujah, hallelujah. O, Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃane kiiō. Hallelujah. Wow. Nōbar eok Irooj, kōtḷọk. Ejjeḷọk juon men kwōj dāpij jāne. Ejjeḷọk juon men kwōj dāpij jān Jetōb Kwōjarjar. Kōtḷọk, kōtḷọk eok. O, nōbar eok Irooj. Nōbar eok Irooj. Kōṃanṃan e ñan ankilaan. O, jen lelōñḷọk ainikier music. Lelōñḷọk ainikier. Healing process eo an Anij ilo mour eo aṃ kiiō. Eḷaññe ewōr ekar kobatok ijin, ibwiljid im ejjañin leḷọk mour eo an ñan Irooj. Ilo ijo kwōj pād ie, ikōṇaan bwe kwōn kōṃṃane juon kakōḷḷe ñan eō. Lelōñḷọk tu anbwijmaroñ in peiṃ. Kōṇaan, ewōr ke juon ekōṇaan leḷọk mour eo an ñan Irooj? juon kōṇaan leḷọk mour eo an ñan Jisōs. Lelōñḷọk tu armej maroñ in peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Eṃṃan ad pād ijin. Eṃṃan ad pād ilo awa eo an Anij. Ijo im ij jet bwe jen pād ie. Hallelujah. Juon wōt al ippān doon im jenaaj kōjeṃḷọk iien in. Juon wōt al, letok juon al. Juon al ippān doon. Nōbar eok Irooj. Juon wōt al, juon wōt. Juon al im kautiej e. Koṃṃool Jisōs. Ilo juon ainikien eṃṃan, jej itok kiiō ñan jeṃḷọkin iien in. Jej itok ippān tikōn ri-kamminene Boris ñe kwōmaroñ itok im kōjeṃḷọk iien in ad wōj ippān doon kōn jar. Jete rej jeraaṃṃan kōn naan eo an Anij? Amen. Hallelujah. Ñe kwōjarjar, Amen. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, kōmij itok ṃaan mejaṃ Irooj. Kōmij eñjake Jetōb eo aṃ. Eṃṃan aṃ pād iṃaan mejaṃ Irooj. Aje wōj jabdewōt in Irooj. Aje wōj aolepen rūkaki rein, aolepen member rein Irooj. Eklejia ko ilo Utah in Irooj enaaj ajeeded im enaaj bōktok elōñ armej. Aje wōj rikaki ilo jerbal in ilo Utah in. Elōñ men ko enaaj juon Irooj, ij tōl Irooj Jetōb eo aṃ enaaj etal iṃaan. Im enaaj rupe aolep men ko rej kōṃṃan Irooj bwe en apañ jerbal in. Aje wōj koṃwōj jiṃor Irooj. Kajjitōk kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Eṃṃan aṃ pād iṃaan. Jab bōkḷọk Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah, Lord Jesus. Āindein aje wōj koṃwōj jiṃor Irooj. Letok aenōṃṃan eo aṃ Irooj ñan eklejia kein ilo ṃweo. Jerbal in ippān doon. Jerbal in iọkwe doon. Elōñ ṃōjṇọ ko ilo kōj. Āinwōt armej Irooj Jisōs. Ak kōn Jetōb eo aṃ enaaj itok im enaaj kōmaroñ kōm bwe kōmin jeḷā kōṇaan ko aṃ, plan ko aṃ ñan mour kein. Āindein ij jar ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jen wōnṃaanḷọk bar jar kōn jar an Jisōs. Jememwōj ilañ, en kwōjarjartak. En itok aṃ wāween. Ren kōṃanṃan aṃ plan ilo laḷ, barāinwōt ilo laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin. Āinwōt kōm ar jeorḷọk an ṃōrō ippām. Jab kadeḷọñ kōm ilo kajoor, ak lọmọọren kōm jān eo enana, bwe aṃ aelōñ, im kajoor, im aiboojoj indeeo. Amen. Amen. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Epeḷḷọk, epeḷḷọk iaḷ ñan lañ. Kōn Nejin. Amen. Ekwe, wōnṃaanḷọk wōt music. Jej baj al wōt im kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin, jejeḷā awa ṇe adeañ ej 2:23 kiiō, aolep minit im jekōn raorōk. Jeañ naaj kōjparoki. Amen. Aolep men rej ettōr wōt ilo karōk im pepe im ta eo eṃōj karōktok ilo program ṇe adwōj. Ak kajjitōk ippān rikaki eo jemed Will, rikaki Will, im karijeran ñe erro maroñ itok ñan ijin ṃaan. Jouj jutak ippān doon, epeḷḷọk, epeḷḷọk iaḷ ñan lañ. Im jenaaj itok im kōjeraaṃṃan erro. Im kiiō leḷọk ñan hosting church eo, rikaki eo, bwe en bar kalikkartok program ṇe adeañ im tikōn rein renaaj bōk jān ijin im etal. Bar keememej aolep minit im jekōn relukkuun aorōk. Kōjeañ ej kōpeḷ awa ṇe adeañ. 11 jimettan, 11 awa. Ejeṃḷọk program im program āliktata an eklejia kein otemjej ñan rikaki in ijin. Ṃōṇ ke? 11 awa. 10, lale 8 wōt awa eṇ. Im aolep minit im jekōn relukkuun aorōk. Jouj wōnṃaantak rikaki. Ṃaanḷọk wōt music, im jenaaj bar kajjitōk ippān council eo ad ñe rebar tōl kōj im tōl kōj ilo iien in, im rikaki rein jemed. Kōm ar kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eo kōj kar roñjake, rikaki raṇ. Kwōlukkuun eṃṃool bwe jemaroñ in roñjake būruon Anij ilo etan aolep rein ilo jeṃdoon in, rein rekar kobatok jān jeṃdoon kein ṃōttad jān side ko jet. Kōmij kōṇaan lewōj am naan in kaṃṃoolol. Jej jar wōt kōn ministry in jerbal in an Anij ioon ri-tōl rein ad. Ilo etan aolep jān eo edik ñan eo erūtto. Ḷaptata hosting church, koṃṃool. Kōmijeañ eṃṃool. Ri-tōl rein ad rekar kobatok ilo council. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō kab jeraaṃṃan kōn ri-tōl rein ad. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok kōn katak kab tōl kein aer jemaroñ in tōpar joñan kein jej pād ie ilo aerro jab ṇo jidik ilo katakin kōj jān naan in Anij. Okay. Rikaki, men kein me ilo container e renaaj iwōj ñan jipañ, ejjab bwe kōmwōj en kōḷḷāiki naan eo bwe jekar meḷeḷe kōn naan eo eḷap oṇāān, ak jouj maroñ, jouj ban kōḷḷāiki. Āinwōt jej kaṃṃoolol Anij kōn ke jemaroñ in roñjake. Im tōmak ke jouj naaj jepḷaak jān ijin kōn jet katakin ko me jouj naaj mour kaki. Liñūr naan eo an Anij, pād ilo naan eo an Anij. Bwe ilo etan aolep, jouj im bōk men kein meñe rejjab naaj lukkuun bwe, tōmak ke renaaj jipañ ilo elōñ wāween. Bwe ṃokta jān an naaj bōlen letok ñan ewi. Jen letok ñan rikaki in ṃokta. Ilo ad wōj kōttar wōt rikaki eo jemed ilo eklejia in ej host. Kaṃṃoolol Irooj bar juon alen. Im Anij en kōjeraaṃṃan kōm imen. Anij letok ñan Carmen bwe en kōnono ilo etaṃro āinwōt an tikōn in ba ke jej kōttar rikaki eo. Eṃōj ekkar ñan chairman eo adeañ aolep minit im second raorōk. Im kajjitōk ippān Carmen bwe en jouj im itok. Im enaaj kwaḷọk būruōmro ilo iien in meñe kōmeañ bar loe būruōmro. Ak enaaj kwaḷọk ilo naan ko an im būruōmro renaaj. Enaaj bwebwenato ṃoktata kōn ute ioon bōran, aio ute eo le. Ekwe ute eo ekar kareel eō ak kiiō eutiḷọk. Ejeḷā tikōn ṇe jemāmro, tikōn Paul. Eṃōttan CA ro nejin ro. Ekwe kiiō, ejjab ṃōk kiiō. Kōmro naaj al kōn al in likiep kabbokbok bwe jej etan kōttar wōt. Ekkar ñan tikōn e. Ej ba jej kōttar wōt signal eo. Kōmro naaj al, I love you, you love me, we are happy family with the great peace. O, ej ekkar ñan ṃanit kein ad. Ekwe eṃṃan. Anij letok ñan e bwe en kwaḷọk jabdewōt. Kōmeañ eṃṃool tata, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Koṃ eṃṃool. Koṃṃool. Ekwe ṃokta jān an wōnṃaanḷọk wōt im ioḷ ej bar itōn letok awa. Ak ej kijoñ letok ñan ña. Enaaj eṃṃan. Ṃokta jān an wōnṃaanḷọk wōt im bōktok ainikiōṃro ilo raelepen rainin. Ewōr juon kakadede an ruwōj im ñe ewōr ruwōj ijin enaaj roñjake. Ej ba ejāmin kobbaakūkḷọk ejjeḷọk an mej wōt, an ko wōt ñe emej. Kiiō ṃokta jān aṃro kar eṃṃakūt jān wōjje, kōmro ar ukōte im ba, eñin juon ṇe an ro kakadede elukkuun ej jejjet im eṃṃan. Ejāmin ko Carmen jān wheel an ko wōt mej. Kabbokbok. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im ṇa ainikiōṃro ilo jibboñōn in rainin. Im eta in Carmen, ak eta lukkuun ippān Wilton. Kiiō kōmro ar bar jijet ippān doon, āinwōt ekoṇ, āinwōt ejejjet, bōlen kōjro naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōkōn jukjuk in pād in arro ak pād in arro kein wōt eṃṃan, kwe wheel ak ña car. Eṃōj, kwe car, kwe wheel itōn ak ña car. Car men, im kōṃro ar bar kakkadudu tok. Im aṃro joḷọk wheel im car men, im letok car wheel. Eṃōj, eñin āt eo etaṃro. Kōṃro ej ṃōṇōṇō kake. Ekwe, etal wōt jenjen, ak bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan ilo pepe kab karōk eo an Anij eṃṃan kab eweeppān. Eñin kōjwōj ej koba ippān doon im roñjake jet naan ko reṃṃan jaar roñjake jān jinoin ñan rainin āliktata. Jej kaṃṃoolol Anij bwe eñin ej kōṇaan eo an bwe jouj jen koba ippān doon im roñjake naan in Irooj. Jeḷā ke iien otemjej wanlōñ, jej wanlōñ wanlaḷ ilo mour in. Im ilo mour in, toon wōt ad pād im mour, jej wanlōñ wanlaḷ, elōñ men ko reppen ilo mour ko ad. Men eo eṃṃan in, eḷaññe jej itok ilo iien kein, jeṃdoon kein ad, jej itok im bōk kajoor im diwōjḷọk. Ñe jaar wanlaḷ im ṃōjṇọ kōn elōñ wāween ko rej waḷọk im bōk jikin, ekwe jej itok im roñjake būruon Anij. Im ej lukkuun kakajoor kōj. Ke Anij ej lo kōj, ejeḷā ta ko jej kōṃṃani im ejeḷā aolepen ṃōjṇọ ko ad. Im jān e ñan rikaki rein jemed, bwe ren itok im kōnono ñan kōj, im kakajoor kōj ilo ad mour im jerbal im kōṃanṃan ankilaan Anij. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin, kaṃṃoolol bọọj in aō, partner in aō kōn ke emaroñ in letok bwe in wōnṃaanḷọk wōt im ṇa inikiemro im kaṃṃoolol koṃ kōn aolep men in letok kein ami. Im kōmro jab kijoñ iar jab ba ñan e ke, ekwe, inaaj etal wōt im bar kōjparok im letok ñan ṃakūtkūt ko adwōj ilo iien in. Meñe ejeṃḷọk, ak kōmro ej bar ṃōṇōṇō in bar letok ñan jerbal ko kajjojo an jeṃdoon kein adwōj jiṃor. Im iar jab ba ñan e ke ñe kwō letok ñe ij ipij inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjparok. Kōn ke imminene kōn wāween ko me ekijoñ kōṃṃani ilo iien ko kōmro ej itoitak ñan jikin ñan jikin. Im ilo iien an jipij ej kōjparok im kōjepḷaakḷọk ilo amro ṃōṇōṇō in jipañ ilo iien kein. Im aolepen men kein koṃij kallitoki, jeḷā ke ekar bōk maroñ ko ami kajjojo, im koṃ ar kōṃṃani kōn ijo eṃṃantata āinwōt wōn kōm, kōmij ri jerbal ro an Anij. Im eḷap am kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin im kōmro naaj bar āinwōt basket ko ṃoktaḷọk me raar bar kōjparok, rikaki rein jemamro raar bar kōjparok. Ilo ṃool ejjeḷọk amro jān ak ṃōṇōṇō in leḷọk, Anij eṇ eḷak letok eḷapḷọk. Im ña ij kaṃṃoolol Anij im tōmak ilo men in. Im iien otemjej ñe ij leḷọk, ṃōṇōṇō in leḷọk ilo iien aō leḷọk ñan jerbal eo an Anij, ejjab eto jān iien eo, eḷapḷọk jān joñan eo iar ṃōṇōṇō in leḷọk. Im kaṃṃoolol Anij kōn tōmak ilo men in. Im eḷap aō ṃōṇōṇō ilo jota in raelepen rainin, ilo eta kab partner in aō, ak bọọj in aō, ekwe, koṃ kanooj in eṃṃool tata. Ajri ro nejimro im jibumro, kōm kōṇaan lewōj am naan in kaṃṃoolol koṃ barāinwōt eklejia eo kōmro jerbal ippāer. Raar ba ñe koṃiro etal ilo aolepen jeṃdoon kein, leḷọk aṃ naan in iọkwe aolep ri Ṃajeḷ. Im ilo etan ri Ajeltake, rej ba iọkwe aolep ri Ṃajeḷ. Ekwe, men in wōt iban bar kallōñlōñ kōnnaan bwe eṃōkaj an awa, jeban bōk iien. Koṃ kanooj in eṃṃool, rikaki rein jemed, kōrā in rikaki rein aolep, koṃ kanooj in eṃṃool tata. Im ña ij kaṃṃoolol Will āinwōt an ba, eḷak alimemeto lukkuun tọ eo, ekwe ña ij jutak im kōḷaak juon wūt ioon Ulese, im nōbar Anij ilo, im ke ear roñ ainikien ear, ej bwebwenato ñan ña ke ekar ṃōkaj im kōpeḷḷọk wūn tọ eo, wūn tọ ko ilo ṃōn jikuuḷ eo rairōk, meñe raar keṇe, ak ear kōjekdọọn aer keṇe im lukkuun alimemeto. Im eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol Anij. Im iien otemjej ña ij, ilo ṃool aolep iien ñe ij rọọltok jān jikin jerbal ilo ippān rikaki rein ṃōttan jān town im rọọltok im kiki, im ikōṇaan kōjerbale bwe en itok im jipañ eō. Inaaj ḷak etal elukkuun ettoñ, elukkuun jañ bọtin im iba, jab kaṃakūti, jab kar. Ij etal im jijet tōrin, im jar kake. Bwe Irooj en jipañe ilo aolepen eñtaan ko an, kōttōpar ko an, jabdewōt men ko me ej kate ilo jerbal in. Ij etal im jijet turin, ettoñ eñin naan ke ij jar kake im leḷọk ñan Anij bwe en jipañe im kakajoor e āinwōt juon ri jerbal ñan e. Im ilo lukkuun boñ ear bar kiki im ettoñ. Im iar ṃōkaj im ruj, ke iien eo ij ruj, ireitok im kalimjeke. Im bar jijet im leḷọk ñan Anij im Irooj, kakajoor e, kōnono ñan e im jipañe ilo aṃro jiṃor kōṃṃane jerbal in. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn ke emaroñ in jipañ eō im letok bwijin keḷọmḷọk ko reṃṃan. Inaaj bōjrak ijin, inaaj kōtḷọk tok ñan my love. Eṃṃan, unin an jar kōn ña ke ña kain armej rot ej jinoin tata ña kōnono eba. Ña ij kōnono iuṃwin jouj an Irooj. Im ña ikar pukot ekōjkan aō naaj teiti. Eṃōj, kōrā in rikaki eo jeṃro fe eba, ḷadik eṇ ej ba, iññā ke eñak kōnnaan, eñak ke ña ij pād turiō ro im roñjake. Iññā ke enaaj eḷap men an kiiō wōtlọk point. A jekdọọn ak kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, kōmeañ eṃṃool, kōrā eṇ ej kōrā in Likiep Jālwōj, nejin Ejebad, edik jān rikaki Emerald Ḷōkkejaak. Eṃōj, kaṃṃoolol bwe unin aō kar bōk eo juon kōn ke kapin iep eṇ ke etañal, sweet. Kōmeañ eṃṃool. Gerald, kwōmaroñ ke jar kōn ṃōñā kein kijer? Jen wōnṃaanḷọk im jar. Jemem ilañ, kōmij itok ñan eok ilo awa in, kaṃṃoolol eok kōn juon iien eṃṃan Irooj. Kōm ar koba ippān doon im jeṃdoon Irooj. Kiiō kōmij itok ñan am bōk jet ṃōttan ṃōñā kōm jab kōṇaan ṃōkaj im bōki, kōmij ajooj ñan kōjeraaṃṃan aṃ. Kōjeraaṃṃan kōm kajjojo Irooj. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Oi, eo jekar kōṃṃane juon kōjjeḷā inne ke, kōjeañ ejja ilo iien in wōt jenaaj kōṃṃane juon ad ilomej ippān Deacon Rajen, im barāinwōt ippān kōrā in rikaki Mary Jacob, ledik eo jatin me ekaṃōṇōṇō, me ipper jekaṇe. Mary Jamin kab ledik eo jatier.